Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirubo yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchulia 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Mirna nabali b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia.
mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi ase chinse mo buna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nyara ko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no botuchi ko batoko kora eke korugeito tunyare ko batoko gekora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyara ko batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenjira ebwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Kera kama tingatara daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umotu batera mabwari Muligereri bwa Ensoko TV oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngoli nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto ya kabwatwa Obe bakalia omoto ya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Amarire ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilyo bubugima no bocheno asora bego kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyo bocheno kumurikira marwire no bobwenya nyoro mrobilyo bubugima no bocheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso umugusi Eye Ensoko TV oboroso bumugusi umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu
Mwanjito murigeria bwigeta sengia Nsoka TV mambo ya bono sano kugena kwanenga kwa bokre byari tukuri arone tichirimo litugota batebangani gotokubukana omusasoko twachaka goyarigania semero biriyo ye kingima igongana gusano kugena kwanenga kwa bokre bya boigo gwachakire kuyarigania semero byawe yeri tukotogotebanga buwakire naye watutebinga buwakire bya zurantoteba boigo itongo mocho chinaye watebanga itongo noga yakore no mwanjito murigeria kero kwigurerio geri nyomba mwao nigo kumanya boigo ngachinga kichiri cyogo cyakaritiko cyakire igo ngando sesori mambia bono nane twakwanire kuraseta seni yetu Nsoko TV nga bwakire morobene Nsoko bwakire mambia bono nigo tunyara somtanda ito Facebook na bigo YouTube eninyare ko gusangana intwe emambia ya bono anonse sore Nsoko bwakire. Karibu sana ase rituko erigaria gatano na gatatu asumuti nyo gatano arimo mwaka bwechile fuibera merongebere na gatano na rimo ne Jumatatu iki ya chakire asenchira erengi ya kigima se wiki eyega ya kabere na inde no boy gono guchikoliria aya guchiokoreka na se wiki eyega gono kuyena kwa muna bwakire bya Nyasaye okubekera ona intwe otwanchire mambia ya bono tuchake gosanga asobwa motoko mwakera bunambia mono na inde mbia mono kurwa bono gwika chinsa isato nechidaika emeronge 3 chigo chigosangana gukwanira amangana au ayo arachokora kane mambia ya bono ayara chikoendera naboga yara chikubwat nyone naria ayara aitre mambia ya bono gotosanga sobwamo chaka kubwatuko ujumbe yage mambia ya bono. Good morning kurwa asensemo ya South Mugrango na bera nyarikana nigora se ensemo ya bunge ya South Mugrango goseni gore bubasi goseni gore bonchari goseni gore ensemo ya bunge ya Kitutu Chache North Kitutu Chache South mambia ejeiga osebo machoge bera bubo machoge Chache na bera nyarikana okare North Mugrango gose ensemo area ya borabu gose nigore asensemo ye bunge ya West Mugrango gose boigo nigore ase ensemo ye bunge endeyonsi yari sore mambia ya bona nabo igo isikoye rogongo rwagusi ase county ya Migori Kisumu na beranya kono na Nakuru gose ngokare chinsemo chiricho rogongo rwa West ne mambia bona yene Nsoko TV gotuchake kusanga subu amo chaka kubwatoka ujumbe yago emambia ya bona gochakira bona goika omwario asari tukusanga subu amo emambia ya bona chinga kichionsi gosama tukonsi Eliane Ishmael Mongere tia bona umurubiro yugo chake goikomwario Tawote babo igo botambo mwanchito murigeria ngakali tukeririgo chaka na isasoka Ishmael tawote bangali tukulia Jumatatu na bangi batari gotaka baboko chiko yugo kwa yugo weekend bono na ndentigarite lakini kwa nyoranga goikoboke ama tukonsi asensemo ya nenche korona bwangori tukulia Jumatatu ndigani iriria mentwa actually wiki ya chaka litukulia Jumaine asenge ncho nigo kurwe weekend ebwata mange kurwe Jumamosi kwaringene mirobero au litukulia Jumapili boigo mbari bali banga soko sasima mbari bali litukulia Jumamosi boigo bari ngasi ogo sasima bono kibogo chego kire litukulia Jumatatu nigore no moroso wenyore omoroso bwe wiki eria igo konye turaera igo nigo gwaswete weekend na ndi kore ne mirobirende emengawe menge igo bono lia Jumatatu tinda manya aigabono no ngo chanasira uyo kurukuna nere George Wajakoya na bwate manifesto gete engi ya mono na wiki niganire tware no nyina matuko anuka na roko genda emirimo actually amatuko atatu aigabono no George Wajakoya umrai wiki amakerkia Roots Party agochoba omosani one kigima ntari kurigereria chi manifesto chigachini cya uchimoina karati aya ntari kurire ibindi ya uchimoino ga abona no George Wajakoya agochobe president yane bo andoro wagate mira igo karata ukwanira mira no karati kana kurigereria sasa meto kuno ko balezi tutaitiri tukuria Monday no konye presidential candidate yenyene ku George Wajakoya ero roche na there is a need gosobu yamboraro bukubeka na twagende mirimo gose asobo korri bwa bwansi tigama tukabana ama tukaya ndonzipi akwe weekend watu washereke watu wapige sherehe kwani iko nini Mwanjito murigeria kwa igure timaitia hega kibogeteri tukeri timaiti naye gose egwateberero tiniko ena mirimo gwateba sigasi onga igo ngwete boberi tukoria rero goite ono raronye next time Ishmael kakoteba igwete bena tokumanya muchando yenga yore gotakomanya na nekeneri tukoria Jumatatu abange mbari gotaka baboka gose bagenda ndonsi gose basoka gachuboria abana umwana bono mambia abana bakonde school bono mambia especially abaga bakonde school chichi day school bono mambia nalio umwana bagochandana no muiburi andega chioligeria abaiburi abange balia goika baboke baregania abana bagende school nera manya kwande mirimo
ritkuria Jumatatu na ritko gocha kwanyorana abange gosaba ibori abo mwibori abe guardian abonde bwensi lakini kicha umwanare asoka bako kwawo nande nayo kumwarigania na ritko abange bagocha banyuru kogenda emirimo especially asibari bawekera nemirimo chinse ibere chiabona mambia nando Nairobi egano maito maitinga onya saa 2 gose saa 1 tataba 6:30 yakonyolire nyumba aimanya ko wikega saa 5 gosane kyagare jamu njako bwa asingi nchugo cyana neko goche kwaba igoro no mwana chinga kichina liyo kwe uwo mwana na tamayitike tabu asekere tamayiti asekaramwere tamanyeti asabe gete tai tamanyeti asabe gete kamba turachibona mama chenaro Ishmael matebanga baswati bakuga nyumba ekero bakwarigania bana kwa Yesu eliogirira ne karia nande ndiroro nande ntogoche kulikana ukuga koro kungoche kule kwaba sana yani mogo kora kende Jones ngora bakegero tugutete tabu taiterande tokore ngora tumetia sekaramwere no ayebuno mwe uri nenge ikwarenge weekend yengima because igoro nari naye kwari kuri gitabu ikiumenye bagi ngayere ngayi abande bakakurusikamba kwanza bona abari barabatundu bari kuigwera rero bwangu asomo chando kale rero kuba kubatenga kwabangira otebiyo bangire wachikorige mambire neka kwabange bintu ngaibire otebange gebete turuchibono abande bari bakuboka mambi chinse komune naliyo kwegona omanyete gasi nere ntakorete ya homework bono mama njitiri kogenda nando manyenga bono CBC na wonyoranga mwalimu mwiboli taka understand tinga kyao gokonya turachibona muchando noro no muchando yo rendo kaniri ogendete kwene kwasi school ni Ishmael noro no lende to muchando o mwiboli rera kulikirwe message butuko nchibo yo mwanafunzi yoko o mworo kyogo kusenchibo yo mwana okure school wamanya konyorana asumo bukoge bitoki naro tibiyo igo wikanande uchake wesagara ntoke kumingeri bali baya kurwale akirende Ishmael tumetingo toko blame ase ya mwana yiskuru aro utwaro muchando tumeitiko sena baraye bayiboli tumeitiko se nabalimu nabanafunsi abanyene umeto muchando bono obere na confusion ya soire ekero muchando yogenderete jene sabali ndego cha senseri ya Finland na Norway na boigo ninchi kwekerana ase ensende ya gatatu ngochindi kwenye manyanse kie yabono mambia igo ekera yogenderete ne sabali ndego cha sense ya Norway norigereti bono no ndigereti kitigana aliganio murigererio yo soira studio yara nondega igo manchito murigere Ishmael yara karo chuko chiariga akili igonga utamoro chiga igo manchito murigeria omanyengo na ino manyeri korire stariki chiria emerongebere na isano chaisiro goikerana so bono tinda amanya nigonda achento ke nigonkare Norway nigonda achento ke nigonkare Finland tinda amanya nanga inkare akini anonsi asura to Ishmael iyo tuturagotebi gogo ikagari twakere chibicho tutaibine michirie korekana kiarambali tutaikorro kurinde manjito murigere Ishmael mere mongo chikubaligeria levi mmoja wote wa following from Busia Obekai Isaac Omweno Mozai permanent wote bakuranya bitunwa umachoge barabuniko ndani following kwa Nairobi Kibera show grand blessing Fred Moga bwa Kirebi yapi kwa St Peter Sinyakinyo misie misili call Fred Moga Muturi no mongino wa Ruth Mora Josephat Omege password nela wote bwa Kirebi yakuru tika Igo de Safara bwakire bya email soko TV kora Ruiru wika bogesumi lame komarba Bluetooth senior kora mara ni watching you Mosetino St Kibande nera uteba pamoja kora Likinya village Nyamira county Morave rata Veronica Mutino uchaire kora tabaka bwakire bya emambia engia na emambia engia musoriwe sote soko bwakire yene ya mwana butambe omuliro musoriwe suna natu bakirande seke musoriwe skura na Kuru City Salams Club kwikaga chiba sobo watching live ambassador Verad Omolia Tai good morning from Orulunga Narok good morning to you Jonathan Matuku good morning yomokolera Jonathan kuronya manengo Kiumbu besi ndani hadi mwisho kabisa ena kumachira watu washikamo ekero wakwani washikamonga kyokwirane marahaba kwirane rigwe nyasayo nganje naro riri tukurinde kura chisemo chisebania boda ataniga kuganire sawa kora na Barubigasi Customs Kenya na Customs Tanzania emambia mi engia na agoteba komenta nayo kuganiria abanafunzi bonse ba boda hira academy emambia engia nande babikomo kya sama somabo nali amatukabo abutwe na bigo bwabo burabo bya asama tukabo sio abayiboli bonse tikatwene kiabana bonsi ngogenda bali skuru no nyubugima bole upside down abora upside down abayiboli begasire lakini nenda nanda abana bayiranire ka oyo minto mochere
na bagotebinga Enoch mwalimu Enoch rende abana bakabayiranaka abayiboli mbaka disappointed kabigasira abande bagirire chironi anda abana bamnyokire guchika abande basambire chisukuru timaiti osinabwo usengigenda yatera bagotebigagu bana baskibaso Gurado Katari gwe Kenseito Nsoko bwa Kirediana na Ishmael auteba wapi Joshua Mbiatri Mbakirandeni Saromonyoni no kumochere Freddy Nyandika Musima Freddy Kogembo Benjamin Nyaboro Rogers Nyariki Douglas Ogega Douglas Ongau Shira Kimtulili Nyaboke Natasha Mkiuzi Negatia Bandengo Chosoma Bonse ateba na mashabiki onspi ya Nsoko TV karibu sana Negatia Banara Somiri Ishmael Kagitira bokora bwatirago asense moya ndio kukura nere Lamek Omareba ebilutu tsinia kurwa asense moya marani bonchi good morning bwa Kirbuya Alex Borumano Reme Yomoroberio kurwa Naivasha Salams Club Kenya goikense moya gisage Masagwa nere etinga ya Ekegoro na Reme Yomoroberio komo goika omwere Colton Oto bwa Kirbuya Ensoko kurwa ase omuchuyoga o Nairobi Moravero Veronica Matino uchaire kurwa Tabaka tuko pamoja chinga kinyinge ngo chande narabo ri uko nganchira dinda rachege mambia ya bono karacha gitochega mono nari gabuna igwa marita narayi go gocha konyora tueya konyoro no bona gotebana ne Veronica uchaire yonde nari na igweto kurukwensulia maita narabo na igwo kurukwana gose no gotugwaki umusoribe sonoro enengo yobokuma ebintu amarieta buna yayiga bono I don't know a background gosoboro sobwa marieta yayiga na inde impact ya sobogima naralia because bono we kokuna na Veronica Matino uchaire uramenya rendo bugima bwa Wenspi ko manyete na ni go uchaire kerekemo and maybe labda Kaite na baguchara twakire simino ni mambi yabona tenga kirieteria linyorete na kiali nyorete kabisa asenge inchu nabo eranyarikane na sekereke mukiri yakora labda na boramo tegerere gosombi igobona rena labda ekene niko kwa muchaya na inde bona chake koiranana lakini nabo gwa kesi miga burende igoregoro missed call bas mabuna ndo yonde missed call bwakire bya St Peters nyake nyomisia secondary no reme amono murgyo yogo Ruth Mora oyo kwa Isaiah muyoye ukinya kuronyari bari masaba no reme yo murobere mambia yabona Lilian Gesare good morning bwakire bya korwa Omana bwakire bya kwanya abwasuko kwanyo mugako Jared Misinga amongi na Helen Matoke amono mugaka Peter Matoke pamoja wikomwerio Honorable Sam Utubora morning good morning people Nsoko TV ekebisa Misati Samuel Onywere kurwa Bunyakoni Kiangombe locked in Moseti Innocent Kebande bwakire bya Nsoko kurase ekenyoro kya ri Kenye Barnabas Kebaso abwo good morning bwakire bya Gideon Atika kurwa Enchoro ensemo ya bunge ya South Mogrango Elizabeth Moige bwakire bya kurwa Nyagisai bombeta norime yomurobiri gwika omwero Teresa Kemuntu bwakire bya kurwa Karantina Boigo omosorwege su and of course di igabo nasome ujumbe yago Jonathan Matuk good morning omokolera Jonathan kurwa sensemo ya Nyamanengo ya Kiombubeza norime yomoroberio amo no morgi purity abana Esther na Fred Erikosoro Kefason Bosire Honorable Michael Maseti Sairaza wa Gesere amo noyo ndoko ku Josephine Mokera amo na abanda bange Charles Luanga good morning bwa Kirebuya kurwa county ya Nyamira Christopher Atandi na kipua kire borangi Kenyambi amo no murugi Lydia Kerubo amo na baiga baso ime murugire mambia bono Sheila yeko kumatiangi muranga Mikae abo alafu nangino kurukwana nero mongina muranga pamoja muna bande oyo kurukwa Levi pamoja bwakire buya kurase county ya Busia abuno oyo kurukuna nere ukia umtata agotoke mambia yiga Isaac Omweno umzae permanent kurwa Nyabituno abo machoge burabuno reme yo murubire mambia ya bono na kororabwo na bwigo mwero Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands Nsoko show no reme amo na Aiden Nyariki Maya Nyariki Kerubo opande Elvis opande amo na bande abanga kwaragania emambiega asomurubire Nsoko bwakire Wega senseme ya WhatsApp ndo chinandikira Dennis no aliga na gukwaniri wega bana basketball sokora do Qatar negati abali ba anyaraka gukwanya semtandao mbaro chigagu boigo ndoche egaga kurukwa Busire nera uteba Nsoko bwakire kwa fan sponsor Nsoko TV emambiengia boigo Boaz Combo na Doreen
aba baboke Jackson Kombo Nyanduko brother Godfrey na bigo Dolphin agotebanga mwensi mosoime yo morobirio wensoko bwakire kuri no manchito murigira naye nabwo kugenda kubekea uruwaka rwa ujumbe yagase na BH studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moire na somtanda ito Facebook no to live mambia bono yonga nabo gusangana ito mambia bono karate binga ninki kendete kwene kiwa nonye kurwa chinsemo chaine na intuto na kumanyarende na ndetwatuma abantu baituka kubanyara bagwika batumanye ngani kigendete kwene kiwego nge mambia bono no sia soli na ndeboka to babona Ishmael mwajito murigere hote ngari tukeri niko liganirira isugu mwakeigo abantu banchiro bararara ase ensemwele mambia ya bono banta bange bakora boli na set kigwa koreta na litoko manyana how far or how old you are set kigwa koreta nje set ngorete inere gotokonya kumanye miaka yago tali lazima ochake gotote bine ligonde miaka merongebire ne tano ngorete na rasomete tumbo lisilo shiba ye na somete lakini chingorete cha mega gaiga utaito chimani chonse chikwana Blossoms of the Savannah akingolete 2019 akingi chagito soma 2018 kidaga kimemwaza kero kena somete kor maega gitu ara gota bigunga chaka kuyarigania nande kene ngere kiono nore shwa ichigo kare ko ligika yanyo kare ko ligio kare ko minyoka Blossoms of the Savannah somete script yo bongo bwa bo omente bono neri nabiebire akini Joshua na bako nyoriga kaukesha nini ngorete ababe kaukesha ya kaukesha chako betroyo kyarengo linde bono ngorete ebyo ebimbiri twara kotebu mutosome tucha kuyariga ni ase bitabu ibya mutu ngolete Blossoms of the Savannah mwanjito murigeri yanginyori ababo innocent ye ba korete ke kiare ko rukwana man of the people kai man of the people ebire bibiri ba korete biri ebikoro bya korwa makega ngere na igwete na ndeba kwati kurwanga the river between yebon na river between kiarengo na mashetani kurwabo tukaswa river and the source kurwabo the river and the source kurwabo no kuchabuti manyetire nda bono yabale rega no baratu tumbo lislo shipa ntokolete na kera orona akishma kidaga kimemwazi yangu abeka kidaga kero kia ya ntokolete kidaga kimemwazi mbiri twari bate butu yarigani akini kinyorite ne binate wana ne titayitukana koiro bia mara mwanjo morigeri gyatugandira tagosage mambia bona and of course ekine kego chekiatokonya bono manyete lero twatenya gukuboria miaka ayente bia setbook gwa korete be yegesonge be yegeswahili bas korwabo egoche aba rais mono mambia bora kitokonya gusanga abo ekerekere tokoragenda ase omotimoko omoke lakini ninge chiri sana no ngachiri nkwani musani one na inde mosomere ga live so that tokora nega lakini ntara ikororo ntare kasengo mosomera musani kiulio bwato tabika ase loudspeaker oyo mona aron sambirite beti musani tabika ase loudspeaker bono esimi yakuga abasani barona ki nzakyo gwaka nabo kubeka loudspeaker lyo kachake gukwana musani kiulia ekero ko mwakero gosekera go wakera to kubeka loudspeaker oyo musinge chino maiteno oyo ginkubeke loudspeaker nonyana makwani ya encherali bas kwisha wewe na bwato yo mora gini lero ngo BF ale no alema lero mwagire ngo BF na chaka bo morali omuya akini naro rokoro kwa shali ai tokumubeka loudspeaker no engiri na chaka makwanioka actually ama tusi akora chake no nyebo na chaka gwaka yokora chaka reduce yokora chaka ugocha kupunguze volume yesimi linde amangana yuwe kana gochime ebe nani naye nere mogo kwana ni maitenga koranda mali andaratigera gawo turaragenda somotimo komoke tukwerana ningo tebina naro karete gento getega muntu naro ngitereta mache yandaratigera gawo tinta gitigo chagari tukeri ne wiki yega serio mana ne meronge ibere gore chinse 12 chia bono mambe tukwerana na maya yensoke mambia ya bono narali ali agendere cha ya itirana boigo yara chikobwatia to skare ne TV yawo na ncho bonjito murigera tukwerana ntebi bitabiri gwa begete gusugwa somete ngote ingani ngota Doris House na ndegendiyo kurokwanga the pal
Soko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Amorini gagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sera eke gonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugimanobo cheno
asorabe gukumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungitse obochenu kumurikira amarwire n'obugwenia nyoro muroberio bw'obugima n'obochenu na Caroline Mausa kirari itukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso bw'umugusi. Eye Yensoko TV oburuso bw'umugusi. Manjito murigeria togochaka bene sentunde akabere nigo togotebya togoswa sensemo yabanya nabono nigo togochaka bene korwa chinga kya bakenya bachagete wetenere myaka 35 nomo ni 63 yasoma manjito murigeria bono nigensemo yekisembya kirebitamo kirebinge edio kweneke obugima hobuya bwa ankyo keromo Kenya ayokaga inderete hamarwani gitango ekemo kitabe kirebuse kiabereke guturubania chisemi asiboni gatia baraibe sokiri na kubolie byombe au kweneke bunangu chabire koralia chisemi nabayigo kweneke buna kobeka bale enchira eserikali iranyarige kolenta matunda maya kurwa sensemo yichisemi no roboti robetoro kwarigano no musakito Vincent Monda toraranyora sobwagare korwa chitariki 23 umutinyo gatano na kabere umwaka bweli bwayamo chimikianda na 20 goiko umwaka bweli bwayamo chimikianda na 53 ngomanyigwa n'abamanyimegano buna Kenya nigo yagambire no musongo ose British Empire chinga kiechi umuganda bwa Kenya nigo lekoinukiwa kurase migondo y'isokoro cyabo ne chinguru elio yagwa abasongo abona ende bare kwenda mutuba chanda aba Kenya nabo kubona elio bwene bwabo korwa tariki yamo umutinyo gatano na limo umwaka bweli bwayamo chimikianda 53 ense ya Kenya ikarosi mirobire yabo yo wetenera egento boiga bande bagoteba no egekamo kokyo busubule bwito omwaka oyo ase mirobire yo goshengera litukeliri obusubule bwito chisemi gusama somo na chichimo kelituko abasemi ao nigo bagoteba chisemi amonobo manyi nenchera yamo yo kwenekia gukina kwa magendero asense yito ya Kenya nabo igo kwigora chinchera chinyinge cyo komenya amono kolemereria ali amarora gocha buna bukonya gokia goikera maya gocha ne chisemi netakire kegorie geke kigeliwe chinchera bakomenya banyole chisemi buna nabwa barai bankyo Daktari Richard Okero no mumanya mangana yechisemi omworo kiase chiskuru cha masomo manene gose university nabo igo no munyakero gase bodeli koligiria mangana yechisemi ime county ya Nyamira niga komanya emyake ya 53 kurege kama kokyo bosibole bwito mututoro chase chisemi asa mangana yechisemi akika twakira tuenene sana ekiagera bunense gitokonyora uru ntwabwate for example chisukuru chisaine chisukuru chiari kuba ruchinke sana nonye bari basometa abange ukuigunga go basomete isiko ya Kenya university twabwate yemo erie gutuka Buganda Makerere lakini bono igabona tukukwana sense ya Kenya tubwate chi university zaidi ya 40 ayo narawa matunda kurwase ukwenyorera obosibole county ya Nyamira nerotera tuamagega asa matunda ya yechisemi twaga kiri chisukuru chikorekana goisana na ende bono igana ne chisukuru kiri tokoroka national schools konya Nyamira igo tubwate chisukuru bere choka Nyambare boys na Sironga girls lakini ko emyake ya itire bere iga chiamente kire chiabeire chisukuru 6 kire ase ekewange ekyo kia national chikoro kubono iga C1 schools ni chisukuru kire C2 sub county yes those extra county schools at least bono igana batogote banga ndubwate chisukuru chisaine ase ime ya Gusii na Nyamira kando nechiatue chichonsi ebodi ye chisemi nigegasaini gukoreka chinsemo chiri abasae bali abakoranire ne class 12 kolende batanyareti kogendera goche chi university barabe bakogenda na konyora maigere yobo bundi ao unenchera ya moyo ko bachinguru betenenere county yitu nebwate chi VCT chire bono iga zaidi ya 20 chiri ase vocational training abana bakoigera chikosi echi chia magoko elinde banyara ko bakore meremo na kitogenderete bono iga bune county ntubwate kere sub county utatige sub county ya Manga
nere iranite maegasini ni echinde chionsi echinye so fanchi bwate chi TVET institutions ntobwate one national polytechnic ere north Nyamira North sub county korengana nelichiko lyogochakigwa kwa masomo yechi University ega Kenya University Act echapter yechi 2010 eliri achagetugo mwaka bwechi 2012 nigo ligochika kere county etwara masomo ayo egentoboge county ya Nyamira nero yasukire mutwe na koigeka oboroso bwa magacha ayo ime ya kiabonyoru na ende bono igaso kurigereri boronge ndoche ngatwatwarire University College ya Nyamira egiye korauna Kisii University ekonyera ase miaka 3 baada ya miaka 3 irinde na erenya ariko bagigweteranira igo bono nero togenderete gupambana bono igana no gosemerwa itonga umutinyo yokianda mwaka 2026 konya tura banafunzi abatangani irinde university echake igo bono kurwa buno botogoteba nga muiburi tabwati ngitamiro kendi gionsi ararwe asogutairo mwane school mutwe ye miaka 51 yogwetenera serikali ya Kenya nigegendete kobeko koboko asomoroberio umanyikanite buna competence based education CBE egentoboge serikali goteba no ekena kiankio keberete. We have invested greatly asa mangana at TVET, in fact even goitani university because TVET na chiko produce abantu bago chiko improve the economy such that we have na into an opportunity to add value to what we produce na ndo tuchake ko export ebintu bune bitebya maino ndo bwene tukona ko kugora ko ruisiko ya Kenya ebibiriti ebintu ebye bikebike turarosiga iga Kenya na intwe elinde totume go gichinse cheisiko ekiagara Kenya bono iga tweteneire ntubwate chi institution chisaine na mwana tayo bwenete ko tanyora libaga esengencho yo kwegendereria na kwebeka boronge esengencho yo bogimo boiga gitogenderete gukinie gesaku buna mwanya gitinge na buna Kenya ngima amarua yogotindia na boigo botumikibwa mariogo ao ayo abereka guturwa ni mirobiri menge aseamate tarabera chisemi no chirocho eke negetangase chisemi engane tageto kubwaterana kwa igoro mono sere taro patime Kenya mwambi omotembesa procreation kimoranje manyanga generation ya mambia igera sabana baitu mwe kurugute na inwe mobeke nga abana na kibago to kabande school egere basome mambia cha gokonya omwana mambia aho ko chenje ss community ito astomenyete ko rere kende kuruta bwati na nda akorobo muntu unabono amaruarang ne school tari bana boka bako bababe nona barumba bakusiba amarua nabo yosini kiguru school ochire okusiba gonda asaba abantu bari baraliange ndubate nyumba 10 ndubata abatureti batebinga omochigete nora ndocho konia marua echanga maruchinora konia marua busa mochinora konia marua taganeri egere ichikurito liota ria Kenya nga epate bange ne school marua ndonsi town gwange ne school isababu neroro igago saria abana na nda influence abarimu na barobo bego igo tetubwate na twense abagambi amagambi no kwamba marunara ari neighbor to my school so that tumurusira marua yororo amarua satari ebinyoro biri amarua atari pe batanga ambo Kristo nabokoreta boti abakora abana basometa bi asa marua njere tu akaba nabokora impact ya marua nyombate no yerigena amaisa yakagendete komureka abagambi abaraibe kanisa na barobotiga basoegati Zakari Onsom no Morandia omotati na boigo museme bwa mangana yebirengererio abasae emambia ya ino igego sareka asengenche yo gutumeka kwa mariogo yo gutindia kero kende goro mwana vunsi akaro gwasoire gutumeka mariogo yo gutindia benenya sore ebe na amarua ya igago salia future ya ino tigankwanere bari bakwenga imagine akaro gwasaririe kenyoro utanyore abasae mambiende baragokonye tutanyora abarimu tutanyora abanyagitari tutanyora abarandi abaya asengenche ya marua ari kwengire asaririe abantu mambiende nonye nayo uragenda nyagitari nga kiora konywe gekora gwasaririe kenyoro nto twabasaba mune kanisa nga mware gwanja muriye biasara mucenche biasara murakore ebiasara ebina bibikore to gusesenia abantu abange bagenderere ne biasara tari amarua bakone mwana ta kunyara go concentrate asa masomo aye gagutumia chinyasore iki gagutumia amaruaya muiburi ta kunyara kuira mwana sukuru onye karo morebi onye kagutumia ebintu ebyo nebi nabyo bintu bigo chikuira ni egesa kumagega nabo twari gusaba tubwatera naso bwamo
n'abantu bari bagenderete konyora ebisabu gwetera ase okwenga na ko abana baite ebinto ebiga komoranje mwari guturika mutige ekiagara negesa kumogwita. Haya, kwa majina mimi naitwa Esther Ojwang, the sub county AP commander. Nikizingatia mambo ya pombe na illicit brew na drugs, tafadhalini nyinyi wenyewe mnajua mahali penye ziko, na with your volunteered information automatically tutajaribu juu chini tufanye nini, tupunguze, kama sio kupunguza tu eradicate totally. So tuweke mambo ya education mbele, ndio itatupatia hekima na maarifa, tuone vile tunaweza kaa na wanajamii. Serikali kegente gusegeta compulsory basic education goika grade gikumi na kabere. Dr. Richard Nigakuboria kero yo mamenta maigeri omuto yekisemicho, lakini gwetani 12 abagusiba mintu goika omwana agende getambukiro kende gyokwenyorera amaigeri guyege ntara bega gukora na kekogera toko encourage kere sub county etware TVET institution asa abana bakoigire gasi ya magoko igo ebintu mbire tugende koigeria abana baito bakwenyorera bwangu na ndirinde bono twasoire ase getambukiro kende gi education eketokoroka CBE tutagete omuntu ori otaseseniria asa amasomo nobwate gento gokora igo we encourage competencies post secondary abana baito banyore trainings various scholarships inkirororo igo mwana undi bwensi tatigera 12 atebe ngokurire skuru twarango obumanyigete naye igasi ya magoko gokora era kwenebo nayo nyore ndagera ya kawaida nayo chi opportunity chiagire chinyinge obe part and parcel na nabo toko encourage bali bande baikire konyora those certificates come together form a company kitenda nchiroro chinyinge korwe county ne national government such that you also get to work for your country, for your county korwa buna bokonyora na into tukinire bunege saku ekyombe kyabama wechinse gose UN niko kebegete chisemi ase namba ya 4 ase birenga 212 byamarora yo mwaka bw'ekiru 2030 ebe bikone kyobugimo buya bwa magendaro. Vincent Monda, Ensoko TV, Ekaunti ya Nyamira. Gotigana nayo abarandi amo nabarai baba saibe chikanisa chikanisa chiege Adventista kurwa segeta seni gya Kenya nigo babolirie abaiboli ko rigereria chimbwa chia bana babo na boigo na kubarokereria se chimbwa chiri chingia na komenya kimwike bago kwana se chinsemo chebencho egotoka se wadi ya Sengera bosoti ya sensemo ye bunge abo machoge chache county ya Kisii chinga ki social Sunday nigabarai ya boigo na barandi bagikiri bikorbi chiskuru ko ya ime yensebuna ya berge kwa nikiwa ase amatuko abwangoiga kubwatikana no mubaro monene gw'ekisukuru ekikigenderete gusambwa n'ekinde kwigorera borokigwa guchenka nikobona abarandi amo n'abasaye besokire na kugikeria ebikore ibyo gusamba kisukuru egento bono baborire abaibori kurigereria chimbwa cy'abana babo nabo wizara y'ekisemi gwikaransa inse elikogaya no muchando yo Tamari tankuru kwa Wycliffe Mogusu Chomorayo Kenya Station director y'abasaye na aba barasti skuru moroche kigendeta sense yaitu ya Kenya ogosamba we skuru kwa beiro konge kurenda aso kumera nuko ase chi social Sunday ase okumera na ase kanisa ngunya gosegeta na ture twamani kinekebe abana baitu bakira stinka baiboli baito tiga mobahorokereri buya elinde bamanye nkike bwene tokorwa aso gosamba taliero solution tangoro ku Pastor John Ombasa nabo igo tukubasegeta abaibori elinde tunyara ko batogotebya abana baitekene kegerege ntokeroro abaibori tobisete mono na se gotebya abana baitekene anne mono ekero bara mona intwe tukunyara ko tukubabisa eta enkoro kwa Steven Nyabuto omorai bwabasaye rorire kisukuru kinyinge chikoya ekinde chikonyara ko babana bakwigorera bakogendaka bonege ntonda asabe kurwa asaba ibori nabego amone serikali ebukuniga goteba nga orokererio mwana ogo karomoke ekerara akini aitanyana kubukonye bago kwana ya chinga kichesoso Sunday ase chinsemo cheibencho gabarai amona barandi abo batebire bunanere buya abasaye kwenyurwa samasabo kubwatekana namakongu ao bagwetera kwatira igari tukoria rero unabasaye
okobeka obomo obwa basaya ase station yitu ya Kenyenya ase enchera ya gukora social Sunday twayekorera ase geti keibencho ase district ibencho obuyobo iga bugokora social Sunday iga no koreta basaya amo naende korokyo bwanchani amongst ya asa basaya begaito naende koreta obwamate obuya bwechikanisa chito chitwetaneine abo iga sense yitu ya Kenya yons na butwari gusaba mwasabirania abasase bali babati challenge ao echianda ke chiko ba itake moika ingego tokonya mne nto basaye ntunya ko ba aka to kubatera ni wamona barandi baita mana balisi baito mbato tange kurwa asugusari obonge oburanye ko bogoto ikera erinde tubwatanamo na gusanga asugukina kemoika yakari mekutano mne ya rangeriwe igotogosaba abarayi bonse bekanisa twabwaterana asugukonya abasaye asomo barugwa basaya abubayikerana isusu Sunday yo nigo bagokeire obosemi obubanyora anena mono bule bw'ichinjira cyo gwetanga kurwase bikoro by'obusaria. Nimefurahia sana kuwa hapa. Sisi kama wana youth tumekuja kusocialize to grow kispiritually na wengine tupate wachumba. Kiriria rero twego kirimono una basaye ba Kenyenya na kubwa mono twegeire ayara manga ayara tokonya sobugima bobocha. Una nchumo sana isomiri asa mkane obo guide na criminals o deal. Anyway, obo twapunguza tu mwana obusaria. Ko reporteri ya Nsoko TV kurwase chinsemo cheibencho echitikotoke wodi ya Sengera Bosoti ebunge ya Bomachoge Chachi County ya Kisii Nchiriata na Apolinaris Akama Mwanjito murigeria tutigarita se county ya Nyamira ustokwira na se county ya Nyamira nigo boterebwe kanisa yegi Adventista ya Nyamira Westfield yaburire serikali yenene kwiranie bibogo asiti skuru herigo kyanie bikore byo gusamba chiskuru ni bayabet bakwanyaya kwigoro ase ensemo ya tutumasaba ase omuchango bokwenekia bunangusira bari kanisa no yakwaneta ya Mwanjito murigeria no mubungo kitutumasaba Cliff Gisairo nase umuyega abo wachangira magacho ya Nyagitari yegi Adventista ya Nyamira Westfield asensemo ya Kemera ibunge ya Tutumasabe me county ya Nyamira asumuyega wikiranwa na barai ao bakora wano mubunge bororo moske Clive Mbane Gisairo abakuriye birogo yokuriye kirokyo bugavana Nyamira moske Walter Janua Ngundi nabo igo yokuriye kirogo kyobo bunge bwa Tutumasaba Clive ogora gati ya barai bande igo botenerwe kanisa bwacha tene nina kweranga ebikore byamente kande biskuru go sambwa annemono asebwa ngo igaji skuru se county ya Nyamira cyasiekire eskuru ya baiseke ya Sironga eskuru ya Muranyambaria eskuru ya baiseke ya Tombe eskuru yo Boroso yetono eskuru ya Masose ya ibwango iga na bwango iga ase skuru ya Kebirigo nigo batebire nga okurusi wa wekeboko ase skuru na kwagerere koleta yonsi ebibiri yewote bamumwana gabwa tubukingo mutume na indi wokurusi kunekeranya na indi keroro wona bangwana bakatungaina tugateba nga esomero umwana n'umuno n'ekinyo Nindere bati abiri nsiji turi mwana tari gukwane runemyoro Kao kwanekere kyoyo kuriekero kyo bugavana ase county ya Nyamira moske Walter Janua nigekere kyatebrenganire buya bayibori gotware gikaro n'abana babo eryo kwene kingango basemi barechinjera cyo gwetanga kurwa asogo samba giskuru with the heightening levels of democracy right here in the church there at home where you come from and awareness of the rights of the people, children have also come to notice and understand their rights. Following this, given that they are not mature enough, given an opportunity to make decisions for themselves, if they are left unguided, then they'll be misled because of the nature of the decision they make owing to the ability that a person can make by virtue of being a minor. Ona muna Bible yetu bali gusaba abana bali bakire ka giskuru cyabo cyabungirwe Sauli bali etekora wono mubandu with care
ase siasa jobo gabana bwa Nyamira omusacha kwa nagaiga omusacha ningo lakini gavana ningo waikamwiranerie eyugo ikamwiranerie iranerie omusacha ningo egavana ningo lakini omusacha na ndo bia toko kuvolta twensi gabone gavana nawe wamono ndo musa yamuna sa nchero mwalimu ngasomia university mwalimu ara ora somia university ngai Dr. Jared Diare aba engineer na neji province chibere chie kaniseye nindutoka turanyara gusomia university siasa chintini nigo chiabetanse chaktutuma saba ekero mujumbo orabisi Moske Clive Gisairo bomera no bosia sobosie yokorie kero kyo bojumbe bwaktutuma saba boigo Moske Clive owora ano inoyomo bibaga obarai myaka 5 ande muyunde mwachakiri ko Moske okioma mukamwe myaka 5 mugatsuka kuruoro mukamwe Moske Nyambati na ile vile mkompatia miaka 5 mkaruo mkomo sike huyoba miaka 5 umusike Shadrach mkamwe miaka 5 musani wanule ile ngoko na ile kumwamule miaka 5 lakini something very special asa walo muraibo wote motu ukelinga ntuwa to mwana yoko ko Dr. Fred Okengo Matiang'i na ile ngo wale president ya Kenya Ekera wile president ya Kenya ngoko ya kwa experience nyake 5 ni jemo sabere gaje go CS ase gaje go kutoka mutwa tangani naro iro muntu otabwa tegasi okorigere yo gwate gasi sencha no bise na igo yo nka watana nko ndare kondigere gasi na era tabwa tegasi and such is the paradox of life. Ajete baada ya vetu monstanya go chari mai. Ngona anali. Ni nale. Bande vetigo. Kanisa anja antukigete. Kaite kanisa antikire. Kanisa naonde ime. Andi niche noro chendo motera rugamba mutegas. Nyega sia bana bari mu amete ke barango nyagukina bari. Koja kosuka bari nyanya bate abana de chimbuche. Chimbuche is a sign of wisdom. Steven Nyarikie Monde Ensoko TV Kemera Kitutuma Saba County ya Nyamira. Omokonyi bw'omurai w'ekyama kya Jubilee Dr. Fred Matiang'i ase ayabwatikaine n'ekisemi nigagikire ebikoro by'ogusambwa ekisukuru ekire ekisukuru wetania emerongene gusambwa gwikira bonoiga abwasi boigo aruru okubori gochiase eserikali kubwatuka kibesa gochiase ekisukuru erisinyari kigwikirania obokoreri ase ekisukuru imensi. When my colleague talked about the work we were doing in the Ministry of Education, it is also service to God, honesty and commitment to the service of our country. Saa hii nikiongea hapa mbele ya kanisa, over 40 schools are closed, unrest and so on. Probably by the time I finish my speech, another one will have been closed. It's true. 2 others will have been closed. By tonight, another 10 or so. Ukiangalia vile dunia iko, and Excellency the Deputy Governor and all my friends who are supportive of this administration, tunasema with tremendous respect. Kasi imekuwa ngumu, you can see it. Maana wanagani wananchi imekuwa ngumu because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Na wale tumekuwa huko, I can give you proposals with one of my eyes closed. One, stop wastage, put money in the schools so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money, the capitation money should go to schools. That is a straightforward matter. Number 2, I would tell the president, appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition, because that is a special thing we are now implementing CPC. And number 3, listen to the sector, listen to the principals, listen to parents, and most importantly, I say this from church, listen to church leaders. In Kenya,
if the church or the religious communities did not invest in education, we will not have the institutions we have. Method is nyinyi kwanza ndio example. The investment you have made in the education sector, on a university and so on, you should be listened to, and so on and so forth. So mimi nawaomba wenzangu tuangalie hiyo. Tumurigeria tugotigana nayo nigo boigomo nogeribwe bungene no moske Moses Wetangula aboliri abamenyi ba Bungoma kumbwatio muraibe nsaso bochori bole busio asokorosia obwa matobi asesa bali oburai bwa Western hamatukari busio boigo nigayenekirie buna abamenyi buna ere buna tarigochia okora tarigochia kurigikiro gokende gesyo mwanchi tumurigeria kurene nigarachi komo sera omuraibense asentude akabiri. Nafikiri nyinyi mmefurahi sana. Tuendelea kwa mikutano. Ase etara yaye ime ye county ya Bungoma omonogeriwe bungenene Moses Wetangula osabira abantu bechinsemo cha Western komoko boko moske William Ruto asentunda ya kabire asobochori obonene bumwakogocha bunenchereyemo yokoresyo bwa matobuya asoborai bwa matukale bosyo kurwase chinsemechyo. Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mulipo muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto kwa sababu tuko partners na yeye. 2027 2 term, 2032 ni sisi. Mnanielewa? The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president, who is our partner today, who is our neighbor. Omuske Wetangula orokirio kugania kwaye aseganga yaye yogocha gutenena akirogo kyoborai bwense omwaka kiri bubere 32 asa aboliri abamenyi kumubwatesia omurai bwense Ruto bunoboroso bogotingia obwamate asendote yo yogochia konyora omurai bwense kuro chinsemechyo chia Western. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki. Jamii yetu peke yake, hata tukiwa wengi namna gani, katiba inasema lazima upate 25% in 24 counties. Omusike Wetangula boigo oboliri abamenyi kwene kyambale enenguba yabo enene eyereke bande no kubwata chikura asokwene kyaba mwakeire omurai bwense Ruto chikura asobonge na gutancha utumekwa na barai ba siasa korenta chisegi. Wenu ni vijana. Kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa. Na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu na kuzungumza na kusema mambo ambayo haieleweki. Jambo la pili, kwa nyinyi vijana, mimi nataka kuwaomba na kuwarai kama watoto wetu, msikubali kutumiwa na wanasiasa kupigana. Enkwana yaye nigo ya gwokoboko na barai kura chinsemo cha Western buna mwambo mabonga John Makali gati abanda bange abo basabire abamenyi kwenekia mbali nebibande na kwenekia engakiyo wakachikura besokiria sobonge eri wakachikura kubachora abarai babo. Adui wa kwanza ni wewe mwenye uko hapa na hujashughulika kuchukua kitambulisho yako. Jambo la pili, adui wa pili ni yule ako na kitambulisho na wakati ya kupika kura hajitokezi kwenda kupika kura. Ndio sababu unaona watu wenye hawana watu, they have no population, lakini unapata katika upikaji kura wao wako mbele yetu. Nzuri ambao hawapigi kura. Sisi nyinyi mtajitokeza kupiga kura. Wiki ijayo hii kutokea tarehe 9 mpaka tarehe 19. Tutafute kila mtu achukue kitambulisho. Kuripoteria Ensoko TV Erieta Nedinamura.
ase ense mwende tugotigana nayo bosio bwogotegererwa gwekina kyo yo kabiro mokonyu muraibu ense nabo igo muraibu kiama kya DCP Rigathi Gachagua asiri tukulia rero abu asene kyo mwerio era chikorwegwa ni Rigathi Gachagua ruro kubori gochia saba Kenya na mona asense meria ya baraibe kanisa komusabira erio achikonyora obwene bwaya se are no kwegena buna na achikonyora obwene bwaye. Naomba mtuombe nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow, kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombe, and we are ready for whatever outcome. If the 3 judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. You know, when I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing. And I ask my supporters to suppress their anger because we are peaceful people and we believe in doing things peacefully. I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and nowhere else. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on, irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie, iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, tuvumilie. Mungu atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Ayo goswa erikoligeria ayabwatikaine n'ekigosore mambya yabono omwe MCA we ward ya Ibeno Steve Arika ngabetega kwarigania marigani yenkoyo imiyegeti gya Nyanturago egati timu ya Shabana FC na Ibeno combined eriyo gweitona ebyegwa ao abwase abarai abageni naboigo ababwatania se sector yekigosore babete bagwikirana. Marefa wetu nataka muongoze timu zote zija hapa mbele tapomata kwa mazuri tena zaidi kwa heshima na taadhima. Eta Steve Arika MCA we ward Ibeno lero twachago gwikirania ira twabataga kombe ya Steve Arika togaaka togatenga promise abakoyinga etimu ekobwa nenyore timu ya Savana ekere yabuire timu yabwete ndero Savana bacha gwikirania eira eribariete gonko batenga litukolia lero tari litukolia siasa igotobwate siasa y'omupira bora abana baito talent bakire asegetiga iga lakini ande bakogendera gwikimoto na kitwalentera abageni besikoli tukolia lero bamanyite igoro y'omupira batakwanye kurusia abana ba inkaga iga mepire bantu tikobeka buna abantu bakora lesori inyo muntu agwakwekero ko muntu nya gukura nyumba gitabwati jirinde ya gwikimoto oyo no mupira tokobeka abana ba to identify talent koruga iga abana bagenda gwako mupira siko egere koranga ekewa kelini saa baete kiagenderere mutu. Kwa majina naitwa Franklin Miheso, ni kocha wa national team under 20 Rising Starlet,
na pia coach wa goalkeeper coach Ulinzi Starlets. Mwanzo kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametujalia, na pia tunamshukuru mheshimiwa kwa mpango huu ambao ameleta hapa Kisii. Tunashukuru sana. Ni kitu ambacho tumeona kimeweza kugusa vijana wengi, kimeleta vijana wengi kwa pamoja sana, na mpira ni kitu ambacho kinaleta jamii kwa pamoja. Hilo ndilo la msingi katika mpira wetu sasa hivi. Ngosa berenga egente ko gendete gukora. We are going to come back igana ande ekero twakorire trials baito twanyora abageni abaya ngocha tuli nande igaigeria kabere tonyara konyora abantu baito baria tutagete kiagara twatenga mepira ira nenka. Kwa majina naitwa Sonya Kevin, ni mmoja wa wafanyakazi katika hospitali kuu ya Wasi Specialist hapa Kisii. Leo hii tumekuwa hapa kwa minajili ya medical camp ambayo tuliweza kuipanga na community ya Ibeno ili kwamba tuweze kuwafikia wale watu ambao wakati mwingine wana ugumu wa fedha za kuwasafirisha kufika hospitali. Kwa hivyo tumekuja ili kuwaletea the free medical camp ambayo wameweza kupata kuangaliwa miili kwa magonjwa mbalimbali na pia kupata dawa. Mbali na hayo, katika njia moja ya kukuza talanta katika vijiji, tumeweza kuleta timu zetu ambao ni timu ya Wasis na pia na timu ya Shabana na timu ya hapa Ibeno community, ili kwamba kuwa katika mjuano wa meji ya kirafiki, ili kwamba kuweza kukuza na kuhimiza watu kujitokeza katika talanta na haswa hapa vijijini. Ntonda atebye mheshimiwa Steve Arike gende kitangani ngeringa na go kigusana kero mwaka Steve ngoleta tournament ya kunacha talents chia youth no ninjenga kirite karona sto mupira nabona inje na say same thing like muneke na gakire motongti Shabana baka identify nchekoruwe motongti kagenda Shabana kubakira na Steve nerengo motebenga kie kenegento kia muhimu sana aletire kero mwaka akunacha talents oiso korigeri bawo michira kitimu muneje sibagete koru sibaro chikaine koru ne kitimu chinka muneje ngo motevyo mheshimiwa Steve, asante sana aso identify talents cha bana aba mbaba se ko gendo bwarifu gari siko ekina kingo kotevya at least kwa kolire gendo kia muhimu sana. But these are the kind of things that we need as federation, that we partner with well-wishers, we partner with our government, we partner with all those who are eyeing towards developing our talent. Manjito Margeria negatiari agendete kwene kiwa imense ya Kenya kurwasti county ya Kisii county ya Mera kagitinga twara kumanyire egatiari twabwate mambia bono na kerekeri bono asibono tokwenda se umutumuko omoke na nyuma y'umutumuko ntwira neto swe na kuchakulira yara singa zeti chite mambia ya bono na bwege onto chukumanya sobwa garena chinga zeti tobwate mambia bono nkire chechi to skare ne TV ya gasibono yango turara sio mirichiduka. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri olegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Automat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 073969
7855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrna nabalibe chinguru ilikwe mnyabona wataka kuchitana nyachiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na Kigekos Kiamesa Yamangana Maya. Gendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso bumugusi Eye Yensoko TV oburuso bumugusi. Karibu rede mwancho murire lye mambia ya bono chideka kianda chiaragire osichi ya itiregoro yense ya moya bono mambia Afrika ya mochenga kina inde tuko kwarigania toso ayara se chinga zeti ya mambia ya bono asensemo yende na botoko sangaso bwamu wetera sencheri mutandao kwekerero Facebook robega sensemo ya YouTube Ensoko TV robego wetera se namba ya ujumbe enyenge robega no chukwa kesi miage mambia bono namba nigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato igoto chake kusanga asobwame mambia ya bono asoko boko kwa ne mambia ejega egatie chinga zeti chiria imbwato sasa ngazeti eria imbwate ntracha kakorigereria ase engazeti ejega ya ase engazeti yega ya The Standard ya mambia ya bono iga
boigo no kuri chingazeti chinde buna engazeti ya People Daily tubwate engazeti ya Taifa Leo amo ne chinde emambia ya bono asobwango mano ngo chaka ne gazeti ya People Daily aseringana rimwamu buno rigeti ya seti bya gemambia ya bono egotabana devolving alafu korumotwe ekeruko ligeria ringana linde ribekire ase ayalame ritogotabana ya mabano egotabana one term first time governors in the political fight of their lives ahead of 2027 general elections. Ekerotorochi asobo chorio banene bo mwaka bw'ikili fibere merongebere na gatano na kabire abagabana mbaraiga barasentunda entangani yoborayi bwabo abwase esura entangani gosekiye ni getangani kirabo ne kyomo governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja ekieni gya kabire no mo governor we county ya Nakuru Susan Kihika mo governor we county ya Kiambu Kimani wa Matangi abwase oyo ndakuru kwa Cecily Mbarire uno mugavana we county ya Embu oyo kurukwana nere George Natembea no mugavana Trans Nzoia mugavana we county ya Mombasa oyo umanyeka ine bunanere Abdul Swamad Nasera mugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga raboigo mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ainaro agukwanirwa bwasenga zeti eyiga ya People Daily mambya bono naboigo koligereria naboigo kwanira obokoreri bwabo naboigo ase ensemo yende na inene chenyarekane bairane ase entunda ya kabire Kalonzo name dragged into contentious Kitui budget tussle yani erieta lyomuraiwe kiama kya Wiper Patriotic Front ase ngazeti ya People Daily wege mambya bono ni gokorana lya chakire kubwataniwa ase okoroswa we budget ye county ya Kitui abo ainaro arabu asenga zeti ya The Star ekerotoko yeriya aso bwango manemambia ya bono nige karote bana at last yani omwero Turukana oil project gets moving after 14 years of delay umuro benore gaiga bwokorosya usasa nsemeria mafuta ase ensemo ya Turukana no muroberio oirire asike kakie miaka 14 ase ensemeria South Lokchar Basin abu ase wetani chi barrel chi billion ibere chinuguta isano na isato na isano chigo kwanirwa bono niko bono umradio igose muroberio ibono ra chigo chaka bene asense moyende asenga zeti gabwego ya this time ambia ya bono naro onkarigo ngukwanire karamangana bwatkenna Rigathi Gachagua ekina kyumrai bweka umrai bwekya makirigia DCP na bwego kabera mokonyi bwumrai bwekya makya mokonyi bwumrai bwense Rigathi Gachagua ekina kyaenda erokere ayinto chiko yaligeni manasi gazeti eto emambia yabono abwasenachi era chikorwegwa ase rituko eriga asensemo yende boiga singazeti ega ya People ya The Star ngukwanire kare igoro yomuroberio bwomuraiwe kiama kya Kalonzo kiama gya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka naro ase karugo kwanira igoro nabwate umukutano norabwata aligi karogete abwase karota na graft war lower cost of living tops Kalonzo 27 plans Kalonzo Musyoka na chagati ali yomuroberio abwasare tate abasani amona bwigo bari bakumusira seganga yayo kuriye kirugo kyobrai bwense abwono ase bari babete bakwana sinkwane cyabo bakwanire tamangana au na bwigo ase egati abiri byakwanire tumono nigoro yugo kina kwebrengo byobugimana bwigo konga kubugima ime yense ase ngazeti ya The Standard without a trace ninchiyo kumanyina nkike kego kwanirwa abwase tugo kwanire mambya yabono igoro y'abantu babiri bagosiria bagosira gose chinga chinyinge abandi bari bago chabaochererwa aboyigo asense muyende bari bago chababura nakurwa okubora kwabo gwekera rero iga abandi miaka yachire tibanya bagutoka gwekera rero iga without a trace yani gwekera rero iga baratoka bamanyikaine na ngaibare nabono amaborio nigara mangi gwetania amachibu na monekero keria serikali nero ikaro kuboligwa igoro yokubora kwabo tuchikoya kwarira subwa mambya yabono abuna senga zeti ya The Standard gazeti ya The Star na bwiga sensemo yende gazeti ya People Daily narali yobwa tukura senga zeti ya mambya yabono Ishmael kurase gazeti ya The Daily Nation narana mangaroro aigani ngo bagukwanira igonga litukulia rero na litukulia ya Gachagua huyo kabiro murayo mokonyi
bumura ibense ya Kenya Mwanchito Muligeri Gati Gashagwa magega yayo kuruswa bisi na ndaba wakiri baye bagatebanga ati babwate tirichi kuri ko murusi yabisi ekihagera gwitira soko rwara kwae naliyo anyatiga kuruswa bisi kera rwarite n'ababunge n'abaseneta bali ngasi bunge kwenekya bunangu kwanera bali okuruswa kwae abisi kolende tukuri rero Mwanchito Muligeri tukumangali tukuri rero naliri tukuri tukumanya mbivu na mbichi tumaitose na kwanire be Ishmael Ronald tukumanya muna lituna litigo se ndi atabete byakolinde ngwate bangana sabite abantu bichikanisa babako musabera anyore obwene bwaye inara bakwanira go Mwanchito Muligeri ndobaitenga ligati gashagwa ni garuse twabisi umako 2024 weterase okoba imbichi digose ogwakwa sko nabagongo kwanira baliga igo Mwanchito Muligeri go rye skuru alagenda takwene kiwasi chiskuru wikiraboni ngani go bagotebanga nigo omuchando so irasti skuru chinyinga borokiwa nigo bachirense nigo bachira singa cyabo weterase ogoturubani gwa gusogo turubani yo embassy skuru abande twarore basambire dom gose chinyomba cyabo cyuburaro negento bakwanira gayiga neskuru ya utumishi girls asabana 15 no mabanyati bagusiria magimabo na kuruedio bagotebanga na dom kigendete gusambwa nabegona lia bana bagusaba rofunsi bagendete ko misbehave chimba cyabo kigendete kwene kiwagali asite skuru kolendega igo Mwanchito Muligeri abayigo nigo bakubwanira igoro aiga yigati abarayi babolire serikali kwene kyabunanko ligere cinchera baranyare bagokora muchando yo asite skuru negati yaraba usanga ukino usanga naye asobwagale wegongo kwanira bali igoro ya sente litwatebanga nejisemo yabaroire bali aba Ebola kurwa sense America aigento bagoteba Mwanchito Muligeri agala sense mo chala ikibya airbase wikiraboni ngani go bagotebanga kigali nchire kibe kiroro nabigo bwagachi bwa sente yumba gendete no nyene kigambero gotenenia obwagachi bwe sente yo igento bagoteba Mwanchito Muligeri nigegenderete mero billions negendete kwene kiwa korende ekigambero no nyegia kanete ngo ngachi kondera bwatwa oigo nkwanira bali goroye kyombe kirigia tiese gaigo Mwanchito Muligeri ngo batebiringa no nyeke gambiro gya tebetenga ngo cyabale kwene kyabuna bari go cya gwakana webangerie gwakanwa se ebara nigo barabatebiringa goika abarunde kigali abarunda boda banyare bagwakana ebangeyo ninjiko samugara soba gari gotenga ninki bagokwanira Mwanchito Muligeri akorende emto Ishmael to chakabene kurwasi gazeti ya The Daily Nation Mwanchito Muligeri page ya gatatu ne page ya kane niye ukwanira kisemi litukori rero aigani ngo bagukwanira igoro yeskuri ya utumishi girls aboroka bali banyate bagusiria magimabo aigani bagukwanira igoro bunali cyamate cyabo cyanyate cyigikirana asenkendu bakaba bakurusia abana babo bakaba bakorigeri Mwanchito Muligeri emibere y'abana baba gweterase DNA yabeteke gokoru aganto komanyugwa tore gweterase abayogeno usaba umini bege islamu omwana yo mokoro kwa Zuhura Rama negati abali basiritia magimabo eraniganyatika kuruswa akoiro wika asenkendo Mwanchito Muligeri kisemo cha Ukunda ime ye county ya Kwale aiganigo batebanganigo yaringe engane yogo ichanya saba iboli abange Mwanchito Muligeri asokomanywa nga Zuhura Rama negati yakubo yabara okebali bakoleti biyasa matemwabo AKCP umwaka 2023 akabaga kwenyorera libaga se national school itogatebanga C1 school yo Mwanchito Muligeri kolende boy gatokomanywa nga sama soma ni garinge gati abali bale gokolibya kolende wetera soma basikano yo mito Ishmael okolekanite sari kemero ngebere na isano na isito mutinyo lyo eta mutinyo gatano negati abali basiritia magimabo kolende komanywa nga wetera se DNA yabeteke gokoru abayiboli mbanyari tibagwa identify abana babo nonya abagenwa abege Islam use amate ya Zuhura Rama yatagetemo ire kengima chikomo esko ya yo moere gose chikomo tinde ko Mwanchito Muligeri igento kiagarete taibuli baga gose tibaibuli baga niringa konye DNA trakoru nabege serikali nkubwatwe yali ngoroboti buna emibere yo ko chia okoru kolende niga serikali yoteba gwikira boninga nigo babwatukire 3 milioni chigo chikonyara chigo konya ase
okobasira abaiboli osichiamati chichanya chikosira abamwabo na kire yamatiringira chikonyora 200,000 lakini ntubagoteba oyo mto Ishmael nga chibase chine chinke nonyene ebintu biri bakolire tibarachi chirigo chikobakonya kolene manchito muligire katutugate gazeti eboigo niye gukwanira igoro yaborokiwa kurase skuru ya utumishi abange babo bagoteba ningo batigirwa somo chando monene asoborro bonene kiagere serikali ningo yatebetenga bonsi ningo baratinde kwe omutinyo yogose ningo kwanza bakora kolerwa esko yabo yo moero emas eyiraba mu kitariki 15 ibesta 17 omutinyo yo oyichirabe on Saturday kolendo ningo abange batebirenga bono nigegendete ko ba expenses chinyinge nigo bayigendete ko ba muchando libwe nkoronga bagendete ko igwobororo lya soko basiria bamwe abo gento basabire serikali neri yango yemerobereyo nanonye ke wancha ebanchire barusi abana babasenkendweri banyare bakubayira asinyomba cyabo no muganora se gazeti ya The Nation manchito muri page ya 3 namugo somera sobagare korere kandi gatese mo yekisemi ntarayo minto Ishmael aiga ngo bakwanira ci national school amete Ishmael kera tuakinete tuakaiburenga ntubana ntwamaite mangana AC1 lakini ci school nje tuakinete tokoigwanga Lelana Boys Alliance High School chinene toigwanga nyingi nabwatelibaga chera kogera nae gwatwara erangelina bwango na inche no nagenda guchya lakini bona tokomanyigwanga chinyinge chiabo osigati ci school bunecho nabo aborokiwa bachire asichenga chiabo egati yabo ya basambire ci school ntwaro chino ine school ya Nyambaria Boys kuna mangana chetegali akaba ninga nego ichane manchito murgiria nandige ntukiri bagusabaga igankelinga abaiboli chinga kichi abana baba bachireka banyari bagukwana nabana babo bamanya somo chandole bagega tichi school chinde njirasieka no barasi ci school cyabo nonye naroche aigambaro mbali getega tichi school chireshima itiasiekire tiandara chisoma kurwase county ya Nairobi tuwate school ya Lenana High School, St. George Girls, Upper Hill Secondary, Moi Girls National School, na baigo Nairobi School, baiga sensemo ya Nakuru, Utumishi Girls, Elbagon, St. Joseph Seminary, Mary Mount Girgir, Kambala, Naivasha Girls, Moi Forces Academy Lanet, Njoro Boys, Nakuru Girls, Naivasha Girls, Carlson Boys, St. Joseph Seminary Molo, Koelel Secondary, Jomo Kenyatta Boys, Jomo Kenyatta Girls, nensemo ya Kericho ndobwate Kipsigis Girls, Tengecha Boys, nabego Tengecha Girls, Bomet, Saseta Girls, Koiwo Boys, Tenwek Boys, Narok, tobwate Euro, Ekulet School, Taita Taveta, Mwasilele Girls, Dr. Agri Boys High School, Kenyatta High School, Moi Boys High School, Eldoro Girls, Maho Girls, St. Mary's, Rushangonyi. School ye county itu ya Kisii School, Kereri Girls, Yokindo Boys, Sameta Boys, Nyanchwa Boys, St. Charles Luanga Ichuni. Nyakoiba mix. Remanjito muriya bago kanga. Iran tubwate Nyambaria Boys, Masosa, Sironga Girls, St. Charles Luanga, Nyansabakwa Boys, St. Paul's Gekano, Kisumu tubwate St. Stevana Menara Boys, Kisumu Girls, Homa Bay Orero, Agorosare, Gendia Boys, Siaya, Chianda High School, Muranga Kahuhia Girls, Njumbi Boys, St. Gemina Gatanga Girls, Waitanga Boys, Kiagutu Boys, Kirogo Boys, negatichi no manchito murigire chinecha Mount Kenya. Lakini kwa igure kurase county ya Kisii ni county Nyamira mbaka chiskuru chitoko kanga national school. No chirega igagento kende kerto kwa nti school chi Ishmael. Andake zitoit kuira na se omutandao nabagotebanga there shall be no schools anymore. Tuwate chiskuru na nento wato kwegena nga amasomo kwira nali bunalenge butambe. Tawate banga chisemi nacho uti wa mugongo. Nechikereke nechikwaga ubugima bwankyo keregento igento kerindo chigaiga Ishmael buna chiskuru chiasie kiruga na buno muchando yogendrete abarayi baitomba bwateke bago abayiboli baitomba bwateke bago nabali mas chiskuru mba bwateke bago nike bageke wikaba chikubwatira na bakaborokiwa ase ensemu yendekera tukonya kwandra ye chiskuru ngwa kwanere ngana getere gabwe mambya bono na ase ensemu ya utumishi Girls ase skuru iyo na chi familia gose chi amati chiri chonsi
abana babo basiria obogima na nigo kere amatu sikire family guchikonyora shilingi chire 200,000 bunebesa ya compensation egati ebintu birinkolige lyo matekerongwa kesabu ya bwangu bwangabwo di buno muntu manyete sabu nkelina matekerwa ka 200,000 asaba rokiwa baigose chiamate chiga 16 chiabana baigo baraborkiwa baiga 16 igokonyora besa inigera around 3.2 million na keronkoligeria of course asense moye nengorate batore na besa teyo eranyare gwakanana na bugima besa teyo eranyare kurusiaroro gosegosieka omunganyi olibwo bugima gosira korende akeronkoligeria besa ire 200,000 korengana na inche ayigana maoni Ishmael Mogere talimoni ya Diana gose maoni ya Soko TV ebeseye ne kerengo kia ekere egekemono ekero kuri 200,000 tigango togende ase bintu biri bya bwangu bangu tukonya kuligiri sikabe konya okorekana iskoga iga ase naro konyorana nonye ne misangerekana ende na musangerekana tuganiri gokorekana gose ekero kuri kerenga kyo musangerekana uyo iga na boigo obuya bwo musangerekana ngabone yiga especially ase musangerekana ende gocha kwa karasi nyomba cyubura igwense gocha kwanyorana ebesa na bekonda yatumekwa up to 30 million aso musangerekano wibweka senge nchabantu bastali ko babatira chilefu ikomi nabo iga senge nchorende organitirwa kubwatisie ase enganagete gosa ase gangagete nabo iko gosira ase bintu bire bitatu ase oburayo bwiga ekerokeria konya 30,000 kego tumeko in less than 10 minutes ase gente keyo mo Kenya ruche na gente kigankiri kienge ncho bwange kigankira abe kwensemo. What about compensation ya bana baiga of course the family chiga ntoma tena ebeste konyara gwakanania but serikali ni gani iliko kora more than that because 200,000 for me korengana na inche baro ne nkemono because that is 3.2 million ekero kuigo mokonyi bumura ibwense na aseri tuko chindege nigago tumeka barabwa banyene wikira naguna gwakwanira Ishmael ogocha kuri gwoka totebe ko masi ywe gocha gokoru ebe sabe abara ibaitu bagocha gutumeka nenene ntorigo tebanga ebe seye nenka of course bainanite nobo konyi babu atokete lakini rende it's not enough yeban aki kero tugokwanira besa na tambe mono because kobanga nonye n'umuyiga bwa matanga bweka FA yoka chifea nebinte biga byonsi pi gemineti na bese yibono 200,000 igono ego cha kunywera lakini lende aina aragendera tukura sensemo ya serikali and of course mambia bono akeroke tukonya gokwanira igorechi skuru kiri kia sie kirune chinde chia tongiwe mambia bono bna togandira togokwana skuru ya secondary ya Gekonge skuru ya secondary ya Gekonge egotoka ase ward ya Bokeira ensemo ye bunge ya North Mugrango county ne ya Nyamira nero mambia ya bono nero nigo yabwatire gose nigo yatongiwe igo ngorara kwira sense mejora aligereri na nariaya agendera tekurwaroro abwase skuru ya secondary ya Gekonge egotoka se ward ya Bokeira ensemo ye bunge ya North Mugrange county de ya Nyamira nero emambia bono nigo yabwatire umuriro natugandera tegusanga yaresi ase ensemo yichinga zeti tiango tarara aligereri ekerokeria ase ensemo yende studio bago chakia buya kurwa omochakana Radio Mondi Tira pi. Tira. Chonjo kuluka. Yes, great. Tango maruli. Ainaro agendera tukuru ase skuru elia ya Gekonge ward ne ya Bokeira DM ambia bono ensemu yebunge ya North Mugrango nero no ruchabu na kwarorire nero nigo yatongiwe mambia bono na ndero rucho kore kare kuri kurume na ndeno mayete amabati ometago chabwa to murero sana gukubukana ne chibao chiri chegoro bas na marangeti naro no ari gocha Nechi mattress. Nechi mattress
lakini maiti yani kirongo roma itamangana mna iganje ngo shituka butambe na kuminga wa ninki kikari kokolekana urocha bando kiwa babokire otkombaraire andakira boro anyore mbabwate matron gose matron yabwate omuchando metaba na boro kiwa banene omaitenga mbale bara above 18 mbale bara above 15 years nabakoteba no bwate omuchando tikantiga abanafunzi aba ndaikande abera abamangana ngo bali goko irana kwanyorange ndo mwejete bono nandi blame yeria ama boli altotebanga okonyora ama boli ara mangi ko bwa machibu narayo aina aragendera tokore kale mambia ya vono na ande oro chineri tukoria Jumatatu ase gazeti ya The Standard narekera tokwenda subwango mono without a trace aina aragokwanirwe mambia ya vono negati ari agokwanirwe iga abantu mbarege gwikira bono gokonyorana baburira asige kegetambe sana gusase myake minge abange babo mbariye gotebekana na gwikira bono igamba manyekaini na ngaibare ase ngencho ni go baburete kuru ase chinka chiaba abandi bari kurwe mirimo gwikira bono gatara manyekana na ngaibare ine moyo bare guse ni go bakwete kolinde onye bare moyo ngaibare konye basirite emibere yabo ngayere aina ari gukwanirwa iga abo ase ayago kwanirwa asubagara se pejeria ya kane abo ase bono ekarogoteba bana umutangani nigakurukwa numurali omonyekere munane bugonko bosire ni gare number 1 a celebrated journalist na boigo blogger oyo ase ambanganaye oberga kobeka se metandao na boigo kugikerie bintu abigo korekana byabere bigokorekana ime yense abo ase goteba na nigaburete omwaka orenge bwe chilifu ibere na 13 amatukamake after Westgate Mall terror attack kurwelio paka lero iga timanyikaini na omoralia bugonko bosire ngayare gwikira lero na uyo kabera kwa Dafton Mutunga Mwitiki oyega no muonchereri nere nigasirite asinchira itamanyikainie abo ase egotebekana na negati abari he was a fixture ase amangana liamanyika a National Gun Owners Association ase kiombekyo mwiki uyo kurukuna nere mwiti niganyorete ukumanyikana okonene na boigo kumanyikana na boigo retira kumanyikana asinga career Dusit D2 terror attack abwase ebicha yomwana siasa Steve Mbogo yabeteke kugenda viral abwo ase abeteka koralia mangana yo nere gotebekana na nere nigaborete engaki yarenge omwaka tari omwaka korende abwo ase Land Rover Discovery yarenge KCK 997 ya tugetekera abandoned egari ere gatoka kera asegetera kini ere tamanyekaini na ngayare gwikira boniga oyo kabere nere no muonchereri umusubati umanyikere Regina wa moyo gwe myaka 50 nene oinere gotebekana urwita senka yaye aliensemo ya Ruirwe County ne ya Kiambu chiaringi stariki 30 mutienyi no yokane omwaka oyega gwe chilifu 2025 narimo wikira rero iganere tamanyekaini nanga yare abwo ase nere aborete chiaringa ngechinsa 11 cha cheke mambe ni chidaika 30 ubo tukimbagendera lakini bado tiramanyikana nere ngayare oyonde akorwa kungu karumba nere gwekera boni gatimanyikaini na ngayare oyonde akorwa Mohamed Abdukarim nere uboreto mwaka bwechilifu 2025 nemo oyonde akorwa Irene Gakwa nere nigaboreto mwaka bwechilifu 2022 abone gati abari bagukwanirwa ase ubuigoro and of course na bange na barabwekera boniga etaramanyikana na ngaibare ukubora kwabo amabori na arororo na ine ngaibakale abandi bari bakora ateba na abandi nigo bagocha bebisa baraboka gose nigo bagocha abandi bebisa baraboka batama osengenchi amangana getega lakini abange mbarekero koligeria because bunabona uyu igwa kurukona nero murali bogo nkubosire no manyetemere moye blogger ereka renege tunkerekere bogeka gose kende gyonsi era niga gochora liena ekenigo kereiga ekero kerie gwekera bono akubura abuno abona maborio agocha achireme ase page akabere karo kwanera iguro yomuroberio bwa baseneta bakabwatega iga chinga kichinyinga dayana ngochora kwenyora na watumire besa gwetera sense meria ya mpesa lakini abese ye
oyo kwara gotomera ebese yache yagenda wrong number abantu abange batutire chibese cyabo asingincho ebese yibo ogochigotema ko reverse kwanyora terigocha igemere tina kwanya gwatume chili kuchaga meron kebere of course nabo goche gwata mukubate na safari komo lakini kwanyorana ase nambe iri kwaga neri gotuma nabo igo yagenda ase nambe ndere engao bese yo yagenda nero yerusia oikari ndo limie simiaye chiroche bakolimia intentionally na bono ekenege kari gokwane ruga igasinga incho aba senator bono nigo bayimokirere gorobara gotebana abantu abange batugutire chibese chinyinge ekero kerio konyore kwara gotumira omuntu getebesa yemuka yagenda ase namba ende ere ngao bono nigo bagane chiki bakerigia Safaricom kenyare ke gwesokia nabo igo bono ase richiko liriroro likora omurubiri oyego mugima nabo igasobo korari webyo which company bune chiga bono lichike linyari gokorerwa amauncherelio elio kolenda chi customer nabo igaba Kenya kurwa soko tukuta chibesa cyaba sengenchi tali ogwancha nabo konyorana umuntu nali kwa rutumire besa kwanyorana gwatumire umuntu ore omo ngao na asense moyende emambia ya bono nomanye tena asomotyenyi oyo igatwarure gosomotyenyi oetire motyenyo gatano abantu emerongebere na bane nigo basiririe obogima bwabo gwetera ase okubwatanigwa gose gose bikoro byo bwiti bikubwatanigwa amo n'abanyanyimbo igaba igemerongebere na bane nigo bakure asengencho y'abanyanyimbo abwase gotebekanana korengana no roboti oregeru bete rukubikwamo nabo igo kwenanwa na Missing Voices Collusion MVC abanyanyimbo gose bikore emerongene na bine by'abantu bali babere bakure gwekera bone yobona tugukwana nigo bikubwatanirwa n'abanyanyimbo ngakiende asengencho yokoraswa asengencho labda yogo tacho mayatana bogotinda chwa paka wa namaene wakwenungwa ya moigo kwagenda kwagireka gochimuno ukigunya gitalia basi wasiririe obogima bwabo kero gukwanira Ishmaeli ogotachokwo ando kuranginyuri omusani one twalengenere kero twalenge school na chitaga kole strike echibuna bona magana genderetega no alenge mutwe abasikali ba mutachite ka wiki gunya gitalia gategwa nga enda yaye yasarikire nabasiriti buguma bwayigo mai totachubuye bya namona sense ende ya insitogotana nenda ya insega nabo gwakwa onyare gwakiro nonye ne kidney ya affect gochibe chinga kichiria abanyanyimbe bwatasira girimo ko bacanda batayite barosia mangana bya nabo kunyaranga bakomisire bobesana na sense muyende mambya bano nige kari okwanira amangana abwatikaine n'oburere bwa cancer babete bakumirana aiga ase litukeri lyo gochengera togotebana National Cancer Survivors Day abwase abantu gwetanya angechimya ibere baro kantu bare no mogoko enga kibabete bakumirana bagosemania bakolemania na boigo gukwanira amangana bwatikaine n'oburere bwiga bwa cancer abo ase bugukwanira ase page ya gatatu na nonya bugocha use uyo bwatrane n'oburere bugose omanyete na borogo ugocho tumeka chibesa chinyinge lakini nigo yari ngomo gokoma nene asa abantu gwetani chimya ibere kumerana gosanga nabo igugukwanira ayabwatikaine n'oburere bwiga nabo igasense muyende kolemania nabo igo goseka korageramo gochiesa kogosori yani bune nchireyemo yogosirana nabo igo tukoratebana ni kutiana nguvu ase ensemeyo ase page yende ya gatano Tabitha Karanja uyigana eromo senator we county ya Nakuru pono igani gabere gakura ligwa as a top 100 nigabete honored gusaka iwe gutwa ya top 100 yabarayibalia babeire bakuru muchango bo monene mono asense meria magendero nabo igose amangana bwatikaine ne society yaito and of course egotana Tabitha Karanja named among top 100 top African icons na nonyenga kiende amangana manga mange kagocha ubwateranirwa na bintu au ebigocha biraroro lakini nigabere honored as the 2026 African leaders bari barure muchanga obo monene sana ase bintu au na mono ekere tukwanira mangana yogosira
omo Kenya gose omo Africa onde igobono bari bakora tebana labda sensemeria basubati na kene kyo kyo kenekia ngo yugabo Tabitha Karanja elieteri agonga irige Diana ka ndigo swarire sun ngo swarire sun ya seta bwebia nani ne bigo chabiraroro baro you can make it biravuga katome kiti woro ne Roma ete kero tukulira umugano yo kulirina ebina mirengo konyora arangiria singencho ye company eriae ebintu mirengo konyora abwateranirie rero kwegwana otebi gweke mami kwegwiru asekigambiro mami ne kweguneke neke but still here she is strong. Very still strong. Fighting. We come ayo. Ina rara singa zeti echiga page ntanganie ya kabire ya gatatu ya kane amune page ya gatano asensemo yago bono. Gaite tutaraenda sensemo ya Ishmael. Gorane ngotemna Nyakango oyore control of budget auchukwe wewe sire 14 million na begonjiko tebia mangu manchito molire atokwirana kuri nete tutaraenda somo tumukoma kego twirane tugende usanga naye. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571.
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Gagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire no bwenia nyoro murobiryo bubugima no bacheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso bumugusi Eje Yensoko TV oburuso bumugusi. Jito murigeria tugende tusangana imambia bono na ntotebe the latest updates ngoro ase account ya Mira ward ya Bukera not Mugirango eskuru ya Gekonge tonde bingana na somete Ishmael ni maite no wate totebe the next nelia ya mugwa somete ikine kiekene singincho karoma nyatengwa kwana nyakoiba komete nyakoiba no na akorete kurwa na inche no na aringe bono ya Gekonge nere ya matu kwarere ase ward ya Bukera nsemu ya bunge ya North Mugirango county ya Nyamira elia ya masi kwa akorete kurwa nere ina na ndengaita na ndogaita igomba manyete na alata itomente ngana ndengaita yoga kolibia nekiye ko gerura igokomesa among the best students nda itomente yo lakini omochando bwa Africa no rulioyo yani ogwetogia ukweya kege kuba yani oganitio nyagotoki kwa chinga kichonsi lakini ndama ene Ishmael talingo mochando bwa Africa asoga ni ruwake ruchingo bishmail ake ruchingo bi it was the best school, I was the best student na ndenga you are the best grade. Okay, kwani rango mworoki wabone mambia bono no mwibolia singincho lende you are an alumni from there na ande bono no roche ayakolekanire mambia bono yatongiwe bono maite na sinyuru no ene domo ikurigereria kiagera no nararite Kero kurigereria gabnere Joshua Izato irorira gari exactly Ishmael abuno kwara na twari ko rochiga no togo swaiga na mache itese domweri so unfortunate thing asentunde akabere by the way nande lero muchando yo bere bone tutama itinga ninki gekogera muchando mwe onando genda kwene kiwasche school engana neraria omokonyi bwo muraibwe kiama kia Jubilee Daktari Freddy Matiang'i akwanerete asogotebana asa serikali ya bono konya ndiege ntongerikigani gokorekana nkelina bwango umo PS gusomorikyo monene bwe wizara y'iki seminar ororo uganiri kurigerera na gushughulikana mangana a transition purely transition kana nalikugira somo tandasi comment asengana igocha gocha niko naroche na abange niko balinga sensemerio gosira ekerengererie kyona bwango muwazi bwango murikinaro gusomo PS na ororo ugoshughulikira mangana a transition ukurira mangana kuru 844 gocha sensemo ya CBC unabone gatwaru etase junior secondary bona tori baso etase senior yani egasi yaye no mu PS ukurireria purely
amangana bwatikaine na CBC akireke kira CBC kwanira CBC Ishmael witera sinkwane ya Dr. Fred Matiangi boigona roche omurayoyo omo principal secretary nere omuriki obutamba sibizara y'ikisemi nigatebetenga akirto kwanira magana y'ikisukuru era nigatebetenga a system yeri babegete nabege timetable nabego chikunyara ke gutigara igo asa na igweta gukwanira iguru je ya emero biriri babigete guchikwene kyabuna kisukuru nchigo chikunyara chikoya igento ndaigwetingeringa natange teri chibuli natagite koigwa nkikwaganite koigwa ndiro nataite koigwa igoro yoko gwechisukuru aitate baba iboria asiboni gabana funsi bose baragenda ka umuchano yo barayurigereri bararenta barayibonsi na bayiboli batware time bagenda se skuru banafunsi batayo turucha bayiboli basangire n'abanafunsi ali cinga cyabo abaje skuru yani asobwenge abana cy'skuru cyonse cyisiekwe abana bagenda enka nekerekere lituka abana bakoirana bayirane na bayiboli abayigemineti na bache mapema rende meeting ndagiteka Ishmael nuruche umuchando yo golinga nonya abana barase skuru turiko manya skuru ki next namdo meteka to kwana next turiko manya next matento bwate influence ire nko role influence ire kora abana ki nko chana korana ai kwa gole taka yanga akaya bwana nchi nate bana wika ngole buneri bwana sense mu yechiga yechi skuru nera ali aborki wabarochena ase skuru neighboring basambire skuru gose bakolere keneke bwana barabwa sense mu yabo barochena ai intungi toka rabone skuru bwana barkwanya na pressure area na influence area mbata kitoko korabo lakini wetra sikiri baro chaba mu bakorete influence ibono yaranda yatambuka bakorate bana umuikoyo obambokera no muikomo Ishmael nyingi nabo ateri bagali gotebya abayiboli abana baraindaka tali bobe ikiagera bono todina gotebanga next ndutaiti goteba Paul Ishmael mbia tutebenga at least bakorete ntabana bakendaka bakalindwa kego kero kora mnenge ntikikego cheganga ne mambi abana asambire skuru use dormitory to maitingora iro ntomne ibikole kanebo tukomaitira beko bakonsana aletero chikwamenyereria na what is coming next singing show wetra sabana baria tu asiri ase skuru elia utumishi na ndebo ikaraboni gantu gane tukorora bugima bonde bwensi na inde bogo sira korende tia kuturakora yara se chingazeti emambia ya bono toko no manchito murigire ase gazeti ya Today Nation page ya kabere ni gotokwa nire kyombekerkia NTSA National Transport and Safety Authority wano nigo gyatebringa tigiri go chikobwatia lichikoliria lie kigambero asibatebetenga abarunde chipigipigi nabayigo abarunde boda tibari go chikoliwe fine kera batokira sama mocho kolende manchito murigire nga batebringa goika bachikunyara bagwakana fine yejwe kera banyorane nama mocho ali arenge asipara niri bare gotebanga SPD yo mito Ishmael SPD gatie chipara chiri batetenga wika chibe chiko bwatikwa iri banyali bakolinda magima y'abantu nabego kubwatia machikali para manchito muri nabo gwesomera sobwa gali ga city ya Today Nation boiga gando chikiyombekia NLC National Land Commission nigo batebanga aseo gwa point gosoko balikia abarai nigo batari kubwatiri chiko yo kwenekya buna abaswati mbaroro bagotebanga abarai bonsi nigo barabasacho manchito muri kolende oyo mobweka nerole omoswati aiganigo batebanga wikira abasache 10 na batenirete ekiombe kikia National Land Commission nabo gwesomera subwa gali ntu bagotebanga lichiko ndibunirega guna nembatagite libwatwe kolende togo cha CPG ya 5 nigo togo kwanirigo lyo omoswati Margaret Nyakango control of budget aiga nigo tokomanyigo mwanchito muri soma ko 2026 27 budget ye nero irabe yo moyo mto Ishmael tokomanyigwa ngabono niga uchikogendanka nechi milioni 14 kolende tindo chiko sena chanjuru nanda chikoli new a contract ya ego sena nanda chikwira na semirimo ne yemagega yereko mo repress gosego swali bagali ya Miss Agnes Odhiambo oyolengo mutangania se control of budget ya somako 2019 nalio emirimo ya yerete mutinyo 5 na kabere kolende orakolire emirimo ya yase miaka 5 ni 8 years ne rubaganirwa koli emirimo igonga aganiri koli taya 2027 mwaka gocha kolende nigo bagatebanga egasiae nigo yarenge ncheno
nigali kurigeria ibintu biria serikali yakora muna chibesi chigotumika obireta into conclusion na maite mna kokolika siai. Margaret Nyakango negati yabara ibaria gose negati abaria se chio bisiri cyaba karopoli eri obokoreri bwabo enchera bwabeire na bokorana ururo bokoreri bole obujana boiga okore miremo ya yasenchereri yo bwegenwa egento ntaramanyankeri na bono oyo gochego chobisia senge inchokorera na Margaret Nyakango taganiti naende kwira na bisi era akora tetikori new senge inchombare bari bagotakana bari new contract yabo eri bayirane nanda sentunda yende lakini kolengana nera taganiti gokora ikyo libolia nendina ine oyo gochego chabisi na kigo sera arachabe nigara chum arabe aracha rubokora lyubya wetania se oyo igatigaire gose nigacha arachabe compromise asengencho ntubwata nsesemeri na abange nigo bagwe chababa compromise nyone report irinchira osoro boti ncho rukaniri gosoka iguru yobotume kibwe kibesa kurwa gentugete ABCD Margaret obere kago tenena bokonsana na kweresera abakenya na ebese yatumige tugana igana gocha of course asena rugocha kwa robole merumboro rapa na pale lakini kolenda asobokariri bwa yasebono kolengana na nche otamire asa konyara ine uyo gocha bono nyuma yere na kiera gose arachabe I hope tari gocha kwa compromised asinge nchabo na otogocha twatwaro muchando na inde AOBC yecha kwa compromised muchando nobe omonene mono nabo ige bintu biri byenge nchaba Kenya bagari tikumanyana kichibesa chiabe chikotumeka kurwa chi county paka serikali yanene nabo erabe nabono turi guchikumanya ekene no bwasiuko teturara mna bigo chikogendo mto Ishmael kiara ndoro chibuna sofa ndomaiti bina bigo chikogenda kurende Tumaitu sino bwate migano indasi gazeti ya The Standard korenda si gazeti ya The Daily Nation mwanchito mulire page ya 5 nemo niyo ukwanire gori ya Kalonzo Musyoka nigagotebanga na chikuru siense ya Kenya asemi chando na makongwali yegwetera nigabori bona bakenya banyali bakomusira kemo tokateba ke mobuko yebono ke mobuko ase campaign yobo chorbu mwako mo sokre pay bill okay yasirega otebrenga omuchando presidential campaign yae ngucha kerera kiri nachiko konya bakenya kurwa sensemo yobukurumi nabayigo uchumi nachikwene kyabuna neria ekubanchira bakenya bonsi mwachito muliye mugano yesauliye biro nabakunyara kugwesomera se page ya 5 nemo page ya 5 nemo gwa gazeti ya The Nation asa gukwanira igoro yoburaibwae ngabego bnachikolenta ama uncholeri kara choru no murai korende wa igali tukuri rero nago tebigori agashagwa mugano wa inora se page ya 5 na kabere aigaba batebangari tukuri rero nari tokomanye kene igaye picha yero gagu niyo musikeri gati gashagwa ekera kurwa stinsemo cha Milimani Locots omutinyo eto mwanchito mulira korende tukuri rero nago tebya nari bago tukomanyanga nigarusi twa bisi wetera aswe enchiriere mbego siri chikondi anyateri ko bwatu kwanto nyato kumanya ya masemo no mugano ra gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere no nyina se gazeti ya The Standard mambia bono nerongo kwanireri gori yo mugano yori gadi gashagwa abu asabono amaisonsi nigarase ekigambero litikuria rekambe kya Milimani abu asi abanachi umanye munacheki na Justice Erica Ogola Anthony Murima na wayo Fred Mugambi barachikurwa enachi yabo igoro yekineke ga Rigathi Gachagua onyore Rigathi Gachagua sekineke ga ere tagane tikwira ni gobisi korene ni gaganeti anyarga kwegwa anyway ya YNCP aganiri go chakonyora enga kiare go chakobera bisi igo compensation enyareke gokorekana korende duchikubwati ya YNC go chakera chinsa inyechi abono mambia abwastra chukumanya sobuga galena ngikera chikokorekana na koendera kurwase ekigambero keria kya Milimani asense muyenda kurukwana nere analo oyakuru kwa Patrick Analo oyonoria obwaterane chigwena boiga besa yachitega toka nyumba mwaye ye 1 million chetane tia 50 nomo natete nguchirane ngikumuliga Ishmael kokora ngote indo mogana kego no bwate story story come story time oyokuru kwa nere Analo bono naende wikira boni gana bwateranirie nengane nerega inyumba nere aiga kurwa sensemeria South Sea iya bage kugwa yagwete umutinyorenge umutangane asomwa koyo iga ekairira abantu babere gosiri obugima bwabo bono Analo
uyibona wekera boni gore omo CEC ase amangana ya development and urban planning ase county ya Nairobi na boy gobeta suspended asaboni gane gara tumetumwe bere kidogo asense meye iga nigagotebekana nyumba nere yagwete ase ensemo ya South C ya renge chitarikibere mutinyo mutangani umwaka oyo iga bono ubwatira ni wena nere obetka wa approve osika gwetia ubwagachi bwenyumba ejo abwasabone besenere iga ere up to 170 million ina besa kubwata ni wanero kurwa umwaka 2019 2020 no bayigo umwaka 2025 2026 ase amangaranga bunayo chinga kibono obo tukibwa cha kiwene kiombekerigya Ethics and Anti-Corruption Commission eri komanya naki ebese riare 1 million 55 na kitigo toka nyumba mwae na boyigo na kianyorete ebesa eyo aina ara kwandira ensemo eyo abwo asensemo yende ase county ya Meru nigo bono abasaye banyorire chibesekere ngokere 30 million enebesa yo bonchereri hundreds of young entrepreneurs ase county ya Meru nigo banyorire 1 million 30 inse yekiombegege kamanye kaine osense yo murubiro mayikaina shining hope for communities gosira ebinyoro abwo asabane bese yera chikoba konya kwegendereria na mono ekero tukokwanira amangana lya bwatikaine no bonchereri nabo yo kwegenderera kebugima ayunkorengana no mu CEO wo muroberi oyo gusibwe kiombekiga kia Shining Hope of Communities Shofco omanyeke no nere Kennedy Odede ainaro akari gukwanirwa bwo ase obwagale ase gazeti ya nerende ya The Standard yamambia bono ndoche na abwono nkora alingera ebisere mambia bono ekero keria nkora alingera gesero kyane alafu ntochiko swa sensemo ye cartoon onya tubwatikende kura sensemo yawe ensemo yane timbwatikende cartoon nganyete nchake ne yane ase cartoon yane mambia ya bono mu Rwanda no legabwo ekero koligeria se TV yage mambia ya bono niko konyorana oyo no muwaziri wekegancha kenene imeyense muwaziri wekegancha kenene imeyense kurukuna nere John Badi asamba bokaya soko boko gwokolyo nigabwata umupira na soko boko gwekebe naro nabwata umupira ase amabokaya asoko boko gwokolyo umupira abogoretie nigorikire na finance bill nase okoboko gwekebe umupira abogoretie nigorikire general elections egoti yaye nerikire national treasury alafu asagotara nigagotara ikamba iguru kwararire bono asama bokaya abere ine finance bill ase okoboko gwokolyo general elections obachore bogocha waikire alafu bwaikire alafu asagotara ne kamba igoro yani eminete na ya gundo chinerikire national treasury yes igeminete nto kwanira gege kenene nebesa nkwaro chikwembekirike ABC by the kia IEBC ebesa baye go around 24 million nigo bagane tiabesa UMN up to around 70 plus batebanga nenkera kinaro cha se finance bill ngo bafefirake naro chibagatebanga so bachori bo mwako gocha ebintu biri bagane iri kogora byoka chi tumeto sena masakara go sene chi box chiri chidebe chiria batetenga chibese chine chinkena ndekero muntu nataita twali gali yae bano ne abisi yabo niganirie ne chigali chyoka nigo chigo cha cost up to over 400 million asamanga ne chigali chyoka narayo nekero kerio koligereria bwa ase katuni eyo mwanchumo ligereria nigo korra gotare kamba igoro iga magosa masinini amocha ni ateli bas magosa masinini agateli go sinini mambo kwisha watobekire engoro ime usino nyene ero manyene iga kwenyora ase ara kongumono takinga ite mono nindu turabako ikire no manjito murigere narayikoro ase cartoon era se gazeti ya The Standard to jase cartoon ya neri tukoria rero Ishmael ntarachiko sange cartoon ya nerero ndaite omurigeria ari bolinga nindi mono abraibago chabatutarira nindi mono abraibago chibakora magendo no na sikinyoro kiago no choreta mubunge gagu omo MCA ebolinga imatuko kialio como ragocha ngiri election tirange kero tubwato bacholi borio boke osikero tubwati campaign ko rero mwanjito murigire gazeti ya nega gego kwanire gazeti noro chiga gweri gete zz noro chigago aiga abuna baraiba begeta magoro mwanjito murigeria noro chasba begeta magoro raha mustarehe aiganira yeoka no yenen seri mbayerigeretie kiagara bebire
Ngikeri bagane iri gukora. gukora. Guchaka kuligererwa matuko make. Eregaganga. Yote banga kring kring. Amano kubanga kring. Kero by elections tere. Nalibone ko ture serikali. Babu kabara ibamanyanga ibagane iri goika. Muinoke yote banga government. Aigo manjito mulgiria murayoli gari ebichentanga ninere nandole gaiga. Aiga bono bochol bwikire chikambe chikire nalia kumanyanga abantu bane bagane iri gokole ruga. Babekirwe estima bagane iri babekirwe chipara chirosiwe nabuga gwo manchito mulgeria una bagwo chabara ibaito beba magane itekero to bacholete lakini kero yekire chikambe no bocholi nalitoko barara. Naro cha ensemo ye bunge ya Nyaribari chache. Nkwaro che video gete. Yabete gutara kuri gwikielia. Nchi abachiadra tarire chinyinge. Chara tarire chinyinge. Tuamentre. Nero iriye bicha nero yo magenderero. Neliye yebono lero rantebi. Igose gonde magega. Namna this. Ngaya bako bwatuka. Namna this. Mambia bano kubwatuka bali. Namna this. Nkwaro chena bono mubu commentirwe. Okoboko bono commentirwe ikire aralia. Wikirega. Bono ngo chikuike nandiga kubwatuka. Okoboko gwikire hapa. Dire tu alengeiga. Bono okoboko gwikire hapa. That is how expensive a campaign here. Amangana na mangali mutugaiga. Ida aratoja gosage mambia bora chida kanisa na nemo igoro yechinsa ibere chia bono mambia ine nogaretie kwe manya manke na boigo kwegendereria amasomo ago ine di ngayose montara nyora masomo University ya Tangaza egutoka igasomo cyo Nairobi lakini chiburanchi chiroro kono mwanchi itomurigira koratake kwenyorera masomo ago chikos ao nabiga togote banga University ya Tangaza no irigagu babwate emitandao yabo yekerero togochakane website yabo ya www.tangaza.ac.ke nabokobeka okuboria kwa goro boigoro ligatiali bagokora email yabo koratake kuboriri bolio erega inquiries@tangaza.co.ke boigo namba yabo okunyara ko gusangana barbo mwanchi tumurigiria no irigagu enametanga nigera 0722 204724 0722 204724 nechi namba chino mwanchi tumurigiria nabo chiro chiga gwa CTV ito nabo kunyara ko gusangana barabu onyare go kwenyorera chikosi gosekosi elia otaite bwenyorera. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine Nuganete betri uratumia gari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri egene chinga kichisi ebenga kiriberera gosenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiangalia ya talia yoka ne battery yechuru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Murigari bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mugoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoya kabwatwa ole bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabega gwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Amoreni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kurwa sare nyorali chibu asomrobilyo bu manobo chenu asora bego kumeni wanaba ndegitari bamarwire ao nabo yaba manyibande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugi manobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime yan Soko TV obuso uboguse mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Obugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera Nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya
ekena chigo ikemia tasta ngachaka gudevelopo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bw'umwenori kirari tukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi mwancho muligereri ene Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya gusi ase chinsemo bune chiana kuru mwancho muligereri elitonyare ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ora ase chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwegwa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba tuna chinsemo chiamura aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Nsoko TV no gotuchi ko batoko kora igekuru gyeito tonyare ko batoge kora asenjere bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko batogo korareria okorari kwanya gusira asenjera ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi obulimira bw'esiro y'obunda bwense kolere tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyoreri libaga lya bene kwaegwa migerio chisemi nobosemia igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yen Nsoko TV oboroso bw'umugusi mwancho muligeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bali babwate na bali batabwati ase bisako akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gya Nsoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere ko chiakwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mucho Nairobi abego chi county chonsi 45 nebere ase ense ya Kenya eliyo korigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi Nendo mwancho mwarigereria mambia abono chidaika niko 15 igure chinsa ibere chia abono mambia cha Afrika ya mocha Nsoko TV oboroso bw'umugusi asomurero rwa Nsoko bwakireriane Ishmael Mogere njo machito mwarigereria nkoro kwa Diana ndemo na nto kwaria ni mambia abono tunyari to usanga naye haigantu bwatitaika nkeigo tokobeke kirogogo igatunya to usanga naye mambia abono machito mwarigereria katuni ya naritskuri ari kurwa gazeti ya Daily Nation niga yari gukwanira igoro yabarayi baito kwara na yabekirega una no direct witunabokora toyeraniria asegotebanga abarayi baita bange nigo kabaikira sobora igoseba ikira stiavisi bakunyara bakweba abana inti bali banyanta bakabachara kolene kayaika engakiye chukura gusobo choli oboke naryo kunyora bange babo bagutaboboka
bachaka nandi kurigeria ng'ani kikirituganirwo gukorana karo yeka campaign na bigobo chori boisiri guikanga mwanchito murigirana yo kubekero chitayaga gwasore konye utabwatie stima kwabekirwa mache kwabekirwa egati ebintu bine gwakoreruga gutuma itugusenekene kurene gazeti ya Daily Nation ekatun yale koereza yani asense muyende nigo aya tukukwanira mambya yabono chinga kichinyingo konyorana ekerikeri muraya choriru aswera bisi asomwa ko mutangani uyo kabere no yo gatatu kene nkyo keguchegekeranigwa no nyakuru asense miri amagendero ne bana nese sector yobo chenu ense muyechipara obwagachi asamangana abwatikene ne chisemi nabo igemero birende mengega neri gwekeranigwa ebe no mu MCA ebe no mu bunge wense muye bunge yago ebe no nyina sese miri obo gabana tokwanda guchia sebirogo byegoro igo mwako mutangani uyo kabere no yo gatatu amange tariwo cha aene kigwa usinga ke chini gokonyorana abange nigo bagocha baragenda umutimoko enga kieria totigaretie be no bochorio bokegose asobochorio bonene unabona turuchi asobochorio bonene bwo mwaka gwe chili fuibere 2025 na kabere na libona abange bachakire kuira na inka no gochaka gwika umwakia ekura ange abwo asense meriende gocha yabana ne campaign strategy usene nchira ya muyo kulige chikurana asa emyaka yende liboli ndina chibe asanchi abeta chigosoka umwako mutangani umwako kabere no umwako gatatu ine ebese yeganga ya chiteka genda na bono uchira boni ngana lia ateto chaka kuikerani bono korra makoli na lia chakire kungurwa kwanye ne birasi na libigo chaka kwagachyo usene birasi either under NGCDF or say ECDE nalibirasi ebigo chaka kwagachwa sense moyende chipara nali chigo chaka korworuga makoli ariko nyokorana achakire kugotea konye ne mirobiri ya match nali amacha go chaka kubekwa nali nandoko nyorana bono enerenga kielia etigareto mwaka oyo mugosemetie nyigete nali okonyorana nonye no murayi oli gwachorete kurwa ase world park nonye no burayi buli obonene wegoralia nali bono esabali ayogocha angeno mwana enchego che yaba yekerengo kiegoro bona liako goika boninga no gendo muchake kumurigia ogenda no nyempu aye bono mambya goikomo ikere goikomo nyore lakini asomwa ako mutangani uyo kabere no yagatatu ekeiga tikiare kororekana kolinde boniga bono ekero kuligereria ensa bono chia chakire kuminyoka chia chakire kubara chia chakire kubara igobona ekengere kiabugigwe bono resi ya chakire eri gukorokia na ari mirimo nabange bagocha bacha n'umuntu oli na bono na chakira igase na ikeirie bono ndoche na mware konkonya mware gonsira monga magoro igase ngorera se natigirete nabona ari gukorera se natigirete lakini imyaka yende nga ikonyare ntebese ne tarato tebye igoro gusanga mu nintwe mambya ya bono gwetera se namba re notisa no na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato utumanyena ine kurwase ense milio rese mambya bono ebe ne ward ukurarigerio kora chakire kinyore kiyaga sore ward ye yago umu MCA olia wakerete kura gose oli orabisi na bera tokane na oli wakerete tali erorobisi kolende asuli ochorete na erorobisi abo no mu MCA abo no mubunge tose pokase county tuchetu gocha sobara yobonene imne nkigendera tokorekana amagendero akorekanire chira chiria akolirete no mwakie kura ine oikeranirie ina nonyene yemo guse nkikendera tokorekana kurwase kenyorukiago guse asensemo yago emambia yabona boigona boko tuma ujumbe enyinge wetera se namba ijubo igore 0788 666663 tuchake gusanga asubwamo ine kende gyakorekanire gose tuganyo mwako 2027 kogendera asumura yo kyaro ikire uli orache gocha abisi ensoko bwakire karibu sana mambia bona ni ngoyo yono nchiro kona kunyamira ona koranga ubo chole botako be kubobe bwanga ke egere torrengo toko chora igo yoro bisi achenchwe bona ndara rakenda nkonye epara yo kere mugondo geko na bono iga empara kie yo kokwanira epara go kwanira gere nyamira ha west mugirango epara gere mugonde ndura kaya ture go kurarangira ige chaye na bera aratere eja ya no ata na bona gere sku ya masusa ya nyore to mulero igo tuare nge ko enda iga to ko tara na magure ge ko no ni ga yo mulra se we tapsayo bona ni na ni kontrol je anta ko ni ga terende neli boli kwa bolire biamono ensoko bwakire bia iya chire ensemo ensoko bwakire
Ensoko. Karibu sana, ni ngoyo. Aha. Bwakire bya mentangelio giriago. Aha. Ipachakire kwirana? Ebe se yo mwako mutangani yo kabiro yo gatatu nga yagenda. Biamono. Kikigani riko kole kana rienda singi nchugo ikocho rumurai. Iya bano. Biamono. Ensoko bwakire. Nogere. Na kibwakira abo. Bwakire buya. No turana kamati yago bano sino. Nere kamati. Kamati mbiyole. Biande kamati bwakire. Anesa mpaka waida. Sambana kya abantu babokire. Abantu babokire. Iya bano. Nonya bayi bato yasimorembe. Kai babere bobe. Ono lende nande naraliye konge yayire sukuru ya kirani yana. Narayo. Ono wakire nebiriro tole gakiye sata gotokonya gakyo mone none. Aha, toswa sensemo yo bokoreri. Engana neyi. Abarai igo bako enda beba. Aha. Babe kachibesa muguko. Irijya magenderero. Baje gotosera naende batolibya maiso. Okoboko mwakine tibono. Yani bono ngukuminga tibono mwako ya naliba imukererete. Bagoteba nere. Aha. Naga tende sukuru elia. Nawe gete buri elia. Bono ngusi ni understanding emyake yonsi tie tato kaigwa chete. Mwako ate obu. Bono. Onye to kobeko bisi kwenda bakole bintu byao kweba abara abachumba abandi gosimura yonde bwezi. Yebano. Tali bosi barairane. Bona enjeremere to kona kolera una bono kiango yoni. Yebano. Katya mariga manene omusata gale tatekera kitage karabia. Yebano. Tali kolema. Okorabi bosa? Okorabia. Yebano. Akaleta amwaro mwomo sinini agatita korwa se main. Aha. Nanda gakorera se main yende. Aha. Bono gatia igane ebikuro tole ebikuro ndikatora mukurera bakakai gwenga nkorera tole gakinoti mugirango twali. Omorayo yo igano mo bunge gosino mo MCA. Omo bunge. Yebano. Omo MCA na ngura lakini nenda bana tara tobekera mala muyeso na makonya mandi ende biragita binje bibeko mo lakini ababanda aba. Enjere ina bya renge support ko beko birwa. Okay. Lakini bana lende. Yebano. Tebono wose bado kibase kyabo na batera abantu kinsa weta mara ne chiru mara ne milioni. Igero tenga nto muligereti ni ndukwa mobega tobisi sore sana nyamuko. Eju ujumbe ya mwikire Ensoko bwakire. Ensoko. Bwakire karibu sana ni ngoyo. Yebano. Okoraye wodi agombiyere. Aha. Hello. Yebano. Wachakir kuikwange mono. Aha. Okuru kwa tebana kene nkyo gya kore kanire. Aha. Okay. Biamano, Ensoko bwakire bya. Ensoko bwakire bya tebango. Aiga bwakire bya karibu sana. Oyo professional tera jira mio ndoli manyara. Karibu sana Onderi. Korwa higa tika bono togosi ababira abara yetu ajo ateba atosungwele ndugu yangu. Aha. Bono muna alia ngere miruka. Aro? Iye bano. Ngere miruka mubungo weste mugirango lijumbe. Steve Mogaka. Steve Mogaka dene korwa miruka ndego ja
chigo dia go pare maso uri azareka agatana kutobekera ale estima kurwarie kwate ende tira na nyando jebeli kubota bokiambo moino muruo musuntaime durumo suntime bono lasima ko na video agotena ko yo aturin tukandi turanyore miaka ya hede bono je miaka ya tano bono ya ko jikoera bono tuma zura bantu bapuye ko matare tu atengwa because na dira ro kende ke sukre mat rito Nentro ando kwa kane bango no to na to mo sapo te ka to ngaina e pari ko ya ko no so se ye gare mo sa ya se kana suri ya yete bana ya jugo te ka ba ndo ka ambire se ka jugo te ka kona jabu ye ga te kona jaga dia bo se jiro gati e ka na ko so nyasa ye ka macho so so nyasa ingi pata ko ro se die para tibe sa ta no mo yo mo ru tra mo aje na ru tibe se Bono tukandi ko nyama gendro morali. Bana. Idu mo do mo ida to ke stime bo dentro ras mar ko na ke ida ko era. Te ga bo so bo anda bo juari anda nya do jiberalia. Eso kamo ine wata mo no gyamule te ko ngi se bindu ko dai goro. Okay. E pari ko ndo jumba jaro e pari yaro so kwara yaro si pari de bi onsi ata. No ga da ke ko ira ga sida ngo na boga. Ujumbe ya mwikeire ensoko bwakire bya wakire buya karibu sana asante sana yene jwi ngayura onde nyorobi yebono one ngokwanira timba yose ngokwana kinse amibere ngendo monto nyamira ayebono chikwanira chionsi asinge chu ebango sengwa kanore nyone Nairobi angwa kanore bango ngwa kane bango monene yebono ngekurunga kura nanya korra bantaba ala nanya ko bara ko baigwa ko bona to ira ne buna arinka koru nyamira oende mborogo ye ko enda go chibo chiko bwata kianjori di factory ari ye tirimbo keria egari gera be ka bandoro che monene amo bunge taro jibinda gokora ayogo kumia kumi mono e para ge ngo mugondo bona to je tuwa manya ko bwate musiye ko bwate bi joro mbire bi mario mo echimiwe we account yo mutangania atemete ko bagora amakoria kana iri ko ngurwa amakoria ria kabagoro we bekie iri entangania nyagarama bana ko barende ngoyo ga ko nyako mupinga na jaba gorende kibe boronge igoni go chi atigarire tororo yede jikamera kabisa bona to na ikori ndi ale ngori ra eteke bono genga bona ende bona ya biro mugondo kabisa tolis chiombe to foi na igezi to menyete obo kenyomba bwa bukire bono bintu bino bino biko ndori twa bikeria kai igoni ngukare ko karure mere moren bono korango bo kenyomba bwa bukire na kimbara na abantu abaminto ko rugusiyango totara demo bo kenyomba ubune ntotore nga kitonganya igori ndo ira ne ochake kwa kanyombe kura igote to chake kwa kanyomba nyomba tore ngana minto randu ngakinga nya ka bono igani ndo twa to monto minto ira ko sengo kya to konya renge Nigori na bunga abanze ko tuswebera bona ringwe twabanya ko jange batenga ba torike kipaza ni narebo no jori ke toja ko konyeka Nigori nda banta abo ba to jora babunge je mende bona ndukumanya nga MC nga yewika omubunge nga yawika Igo muramanyi bwasubwa gari go civic education tarakorekana isaine civic education ne wenda to ko twate nga yamo MC ego kora eka omubunge ka ko koroika bona gunto manyetio manyete ko je ka on tinko manyete ko manya lakini ababa bere barabun turko manyanga ibaigete pare ne MCA e pare ne yo mubunge agona ntori kunyara komanya mo radio ito biyamano ensoko bwakire bya ensoko bwakire isi baile na Diana bwakire bya karibu Eric mokwana na Eric maove kuruga Kiambu Githunguri yebono ono maden engaki eneli yao abana siasa inaitwa kwa Kiswahili yani wanatubeba ujinga ndoto engakiri neli bagocha nobo koro bonge nobo ngaineli obonge abande bajakire gocha bono butuko ngana li bagokorega asinechitochi umwekero umwaka gochikwera torange nechikura nali bagotoro kimuna bagokorega asi 24 hours igasokora toro chikende gya korekanire gwikira boni yakurwa 2022 bona toro 2027 I think sai nali bakobokerera nali babokerete ko konya ngura chipara konya gokora 1 2 lakini asense mwe ane koru
korunka alisinga jono nde chi constituency vere nde gitunguri nde bo machoke borabu Yebona. So far rende mubunge sense moye sukuru arona bondo chenganya goikara kariare obadia barongo. Lakini tunahitaji wafanye bidii zaidi na hata sisi wenyewe pia naitwa wananchi na tutochenjie. Yebona. Amangana togonya kwa kuchibeza igatwa bege sunte tuanga korora gochimutu. Aikwanya kubeka kende mobuko kyo mwana siasa. Ya jena nya kubeka sa ulinde bisinega asiane. Korwacha getu wakachikura. Korona chagete wakachikura na nya kubangara ini ya ngange ukende. Okolie kiago gyoka. Imbu atitaye mwe ibono nakieko garanje baka lazima ndigererio mundu ngochora tindi kompligere ngangianga. Ande mono mundu konyo mundu amagenderero. Lazima yakera zoire ate kitime yoko ira ni chibeza chiae. Yebana. Igobono ntumuna na inji pia lazima tumanyebo. Mundu ndebwensi okoru chibeza ogotumia chibeza sana ase campaign. Yebana. Mutarachi amagendera ndonzi bozi munago so bisi igako ira ni chibeza chiae kwanza. Amanyeko barengera libadaye ibono abunabua babona abagocha gukora 24 hours ibono boni gambaka botuko chigasi nabo banga munaba bono bali busy. Ase bisonanga bago ikora bali busy lakini kwa kisinyumuna kere mwaka ndobwa de budget kero mwaka chibeza njiro bago ego yebana nga yiko nyora bali bagocha late munaboni kana libali busy bona matanga na liarete gusika kera ase nini why so na into munaba na inji lazima tobe makini sana egere tomanye muna wake kura n'ubugima bwaito twakira umuntu mube nabo ako to cost sana so ubugima bwaito abana baito mbanda chisukuru chipara chitonjiro sigu chistimando bekeru esa uri muna waka wacha oromurayo bobe mnae tarachia onyora amagendera amabe ata iyo so tigatu kereo mo tigatu chora bara ibaito no bongaini na ande to barigereri sana na vera aba kongo gotebia bande mbai mo kichibese sa uri kuna shida ujo minembe tigabai mo kibali esa uri chibaji yo monda chibase ichi nyingi chibire ne je mwana inchi tigabai mo kibali lakini bamanye wake kura barigereri yo mondo sana biamana bono asante Ensoko Bwakirebia. Karibu sana. Iya bwana. Ngayora. No ro yoga ndrete. Iya bwana Kiombo. Bwana. Ngobeka. Umobunga obeka gose no mu MCA. Ekwera kuisabere ngaye kole mepara ga ke kuisabere kole mepara ndo moro mobeka. Ndo twara kuisabere yaje kare mapare ye kabe ko moro. Ne ko moro mukubekwa ose kilomita kikwende gari eme kubeka ose kabere ose ngatato ekwende gajega eta ne kuisabere ya etiro tukakumenga mangana kia ero gajega tendo muntu ya ndaka nuyo eso contract inuna bona abakwere ndaba journalist injumuri gari bari moranga kiara eremire ke umbutara acha yebona kunye turu taracha injiri mora ngire eremire ndo muntu aga ujibesa kino gukumisa miyamano andi bona mbabegeti nyone metaro kene ngeyo makaro atiare ngo bakaticha bakage igembure mocha nietu buya biego chera ne yabuse esombe kerekemo yani kene ngeyo no buri batiche te pare basa leke pare ni aba ngoti ko mo kwenda kamo mukale to kare ngo kabero roche buisabe ngaye ko magaki pare kunya gireta akongo buisabe nduri buisabe to arachi acha ibere ne kwere to kumenga bono nkiege buisabe nkore mere para Ensoko Bwakirebia. Hello. Karibu sana. Bwakirebia ngayora oiningo. Biatore. Tunaanza kuwa na constituency ya ito. Ereriye. Doti Mogirango. Aha.
Aya. Yawo kore bintu muna bamanyete. Ala. Aganya madimba. Iya rese kiposti akabeke mejeri amanyete. Igobo kinyomba bwasaire nainde. Tugatigwa utibona kuruchezi wotini tuanya korra muriro. Tuwekeza maana employment tembea na barua ya TSC. Iya bana. Anaachiri walimo evila anakujua. Elia hata tujipara. Iya bana. Nere kuruma kwa wewoje kereni. Anga ya vile connected ne ram. Ona wote bana na tigo mamushia mu ne pare anasho na ndio mamushia aje kungura. Nere ende kurunya andre mego chuwari. Iya bana. Just kile 4 kilometers yanga kia ya kile ya 2 kilometers. Bwanga bwani gachire boronge. Igo tiati bebe walisimu. Abe bintu okolile lakini ende sama employment kipara no muriro. Ajafanya vizuri hapo na bebe walisimu. Miyamana. Ujumbe ya mwikeire. Ensoko bwakirebya. Soko bwakire. Karibu sana ngayora. Ndo Ikonge. Iya bana Ikonge. Ngoro kwa Janda Jones. Karibu. Rombo hata maswali abere neli comment. Yaboli yango. Omuntu gorko mu MCA. N'omuntu gorko mu chumbe. Atitegira sirutio bagakorera omuntu oyo omugorko mwananchi. Nekene. Ese moko na kobabaganga. Eye ni yanyarebe na imoko rusibinde. Ekabo nabona igase itoga iga ntino muremi. Ngore machinyeni. Yamana wekeki angazi yakire. Diba gomo chumba ko manyanga omuntu ngokonya no muremi. Amajinari munabona yari ko runyaigwa itiboga igarogoroga igasinara go runyaigwa. Atirimbo kaigari koriga agoja nagira kutia swali itibo chiduka. Na nchenya nyorero mbeke mugondo. Iya bana. Omo MCA akayabeka. Oikire gatiga bana inchi bande inga bahadi chipipe yecho. Iya bana. Omo chumbe ta waso imate bena ki amachi ali kiagero omo chumbe na romo nene. Omo MCA mbana moke. Iya bana. Ono muntu moke akodege ndo ya peri. Mbona no rio moneno go chari gari nganga iya sarekerete. Gusoko bwatera nako bao. Nakina atebere ng'abantu ababere mbago nako chora ngekire kiange ki omuntu they working towards one individual group mwananchi. Bona nama nakobori gento kende. Bori yango. Ekero omuntu agotubanga atotebi ngabono inunimba manyete buna moko mugwaka chikura. Ako pimirete na 200 akominya kiyo bigoro. Ako tebi ngare aronde skulu rete chuo. Ako shere 200. Mambi ende na inda akominya kiyo zini chesire goika buna bono chesire goika. Iya bana. Ekero toko na gosero 200 na inde bono iganyi ngire chinyeni sonduge gunya nechire mbubere. Bari kombekera machi no nagonsera na inde kwa manyangana akokonya teke. Ige ntonko korera. Kora. Ti pasa ria karonchi achire di tukundo konyore pasa ria kori kuna ki. Nko atura abana ti pasa ria wonsi pi. Tuwa so achi saipa, tuwa koraki. At the end of the day, vama na wadana ki fast ababaso ete abatanga ni bagoro kwa first years. Iya bana. Na second year singa mbali koya. Ala. Lakini karaba ariko rikeri stiga bada debatinga. So achi saipa ichuri abana bonse bingo barabari. Kwa kubari chibasari. Ekero moko bori abo mwako mutangani no yokabere na kimokwera linki yako yara batari konyara barabu. Dilichie chiste basoka. Nari naganyereze nga omuishi ono kare sukuru nere yankuanyorete. Iya bana. Yangende sabanda abao bisimba tebi nga nyigwesta abande banyori. Ngaya first year na second year simba renge guru yeyo. Iko mubori ngaki. Ko mugo tira for granted. Egente konye mwari komanya ngamba ikonyora. Nti mwari gutobekera kisaipa, nchikorigieke, nchichorie, ntome mumana go mkanya at the end of the day ngankei. Chinga kichao chinyinge cha bere wasted. Aba chimba na aba MCA. Babu aterane.
batoa maji ogoserwa onye bagotosera nabo baratosera naende twabamanyire naende tobake tobakisiko bia mono aina atugonya gusange mambia ya bono ingana nera bwa kwanera iguru ye basari kwa yegure na abalibo mwaka mutangani no mwaka okabere na barabwo bacheti konyora kwa kigure gabona lakini asubu ichuri ngakiriyo gwichuri manyete nchire gali na ki nigoganire gwichuria kurwabona ine gwachira lichako muri cyabe kwe stamp ibintu nebingokora bas manyete gwetanana ochogende wanda somo gambi osemo ntokete kiango so kiena sometimes mete ngutumikore chibese paka nyona go so kunyora photocopy yiga kwanywa ro muntu tumekire paka no shilingi 200 plus oyo bwata abana oyo musa abana babiri batatu nigute wetina expenditure nigo kigendera tukogenda iguru aina tukwanire mambi ya bono ine kurwase ensemeria sore mambi ya bono ebe na ni ward ebe na ensemeria bunge na kyo bokora libole bwabaraye mambi yiga asega chebintu biria akolirete ira korwa asensemo ya mache ensemo ye para amakoli naraganiri kunguru of course wetra ase county na waiga ntubwata ensemeria ya national government ntubwata ensemo ye chisemi ntubwata ensemeria obocheno ntubwata mangana bwat kaini no boremi ntubwata mangana bwat kaini na nonye no gusira ebyegwa gose talent yani chigosori abasaye kwegure kurwa ensemo ya bunge ya North Mugirango na arabwote birena amangana na karabwa so kwena na mabaga yemirimo ne oyo makargo tara na marube aina aratukonya gusange mambia ya bora tonyoro yo mukuru wali aratebinga neke ensoko bwakire bya wakire buya nsoko karibu sana ni ngoyo ncho isho kwana kurwara lia kurugetiongo kerenyo karibu sana muchando tuwate minga nsoko noro lioyo para nire yarwete kurunyaramba egatumbo kekaenda kanyanje kigosoka ikonge kira gitake gacha ekarema kurugia karemeto mutinyo yarire gigatiga maroba para wana nchi yetu chande gitasta yo tuweta ekero mokoboria naki mokwiranirwa tari gotoirane rikende kisinya tari kobogori sinya totebi muchando kiobete yeba bona abantu bachandikire baumire bakatuwasinyirunga atari gocha totebi umuchando nga yoberete gakine ntutwerusyo nyene ntutwabwata amagoto okay parate iyo parate iyo pine abantu mugondo no chichorire liminta soko ukorera bia mono kurwa sensemo ya kerenyo aso gusangu ko twandira tusange mambia ya bono roche brengero yabana North Mugirango korana nere kale wale North Mugirango noro na West Mugirango na West Mugirango muchano noro abana igura abantu ba West Mugirango na North Mugirango na mono bagukwana ayenga yogoro ayokorana nche ishmerekero kombolia senkoro ayokorana amaine no ngoro gusi igesa yakorana sukurwa mangana mbyalirende ndaiti koiraneri akango esimya ogabwe mambia bono enamba nigere enotisano na ibere isano isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu 0788 666663 akesi miage mambia bono kitugandira tagusangase obwa mara boigo e ujumbe yagonererie gucha sabara ya baigana bono bakari koirana omwako mutangani oyo kabere oyo gatatu kene nkeyo kiabirege gwikiraniwa gwikira boni gora tebena oyo okorireke bali bakorire bintu biri bitatu turiko tebana bara akora pi biri byakorekana lakini ekerokorie kerengo kiria useke wango keria obokoriro boganire gokorekana nigo ekerenge kikirige isemono bono nalia bangi bachakirwe kirania magendera na koroche mitinyi tubwatene meke sana toswaso ebinte biga byonsi biche bikorekane na gwikiranigwa inseye gekekeiga egeke ensoko bwa kirebya bwakire karibu bana nare komenta iga yebono bana okorobuki mwomi okorobu elietalia aye okorobu elietalia kato isaboka yebono bone ngetimangera kunyete samba yani gega
kingo manyana nke mwisho akaleta amate negari ya maguta kumanya njiri siko limyemerero ngizinga rote ngane ya maguta ekaumura amate aliwete simaindi bakamana ko baba amate aliwota igoro kutinga nege sima bago sibi murigereretie amate akamnyoka bakagaika mwana abantu bakamana ko wakanga ati twanyolera amate samba kururitu kelyo finally ya kana campaign ya ikabona tigari kirincharu chuo cyagenda bagateba macha yara makata konyara goika igoro mwana intia nyore bono ngacinyo komanya intia ko ngainera abantu ngamacha tuko kirege kimekige gatugo gatimentu buya gatigerwa kangoro geteiga ebinte ebikagenda ekiro ya magwagwa gete ya kaigore tuko cyagumbana ko rushigwa gete no toruoka yeba abu mwagaba na getieri Ono nende imbagenda roki ayo chipati no nyaba kurua mbali ko runyinge mbali ko runke igora kinyene ngo para tibale kibugido lakini nende tigabalende mbako ngaino tunaini omo sainti oyo naro mobeka tobisi nande naro gotigocha nande naro gocha boje tibende tiro tibako na gotiara abalende nyali baba nambara go tome korwa na iya chire ensemo ne kamati kamati ya wateo ya ne rie fana wako kwa kamati na soko bwakire bwakire bya karibu sana ngayora ward yago nererie ward ya mira kwanza no nyamira ime ya mira gari ke ngumbwaji yebono ndigere tuono jironga Ugendo gioko kumilkelina account ya Nyamira nkupetire ne account bono bosingindo kike. Kiagera uno jirotejo. Bakaenda bakabeke gendo ketari ya bite para igoro. Erebune chiro. Namne chiro na chibono tima idiko tene chiro bosingindo kike. Yebon. Kiagera nyama itetima nyatiku tira kinene ko lise itongo etando. Yebon. Kubetina abantu banyamira bana gotara barori account bono gose kare abasike bagaciye buti bati programa gete yebona bode ye korore kana na bode bwene abaguti barukuti bode buti programa gete ro yagera abara ibaito bo bali bago tenekera bago tenando kanyamira no mungwano yo otena no nabata ko erongori abana ko erongori kubetina nyaribo ngaba nawo yo bono ati como bravo como bravo ya ndo no bogo tuwe wato ye yebana o mai to ri orengo ro mutanga ni orio sire kai garenge na moko yone nyagarama ya kai mukiri abana ba muswati ominto obarangeri bo obaji so ba boli na kimugwete ngumba ba ukwana ona abana ba muswati minto bagatinda marua bakaba banta baliri ono gatiuri kire linonya ne amagacho kare nyapinda ni fati kwana gotara bona nyamira ora bono tutara kera lituko boira no ni binyomba bya gajira ari mate musuko bigwera ba inara ne bidukira ya gajira kira gete mai ko to moto yo kire kira buya o orio nani bono mai naro ya gara no bwa ga rombo uro mago gari uro no yomba ki ngo ya kare bono o ya yombo no chiro alafu hizi ndio ya gari bora paketo ko nyoro monta bono bien mono ensoko bwakire bieto chimutwe bwakire karibu nainde tosangango keyeli ogirie TV alitora igwana yeba Halo yeba no nikuigwete wodi ya mekenene ndani somo MC yako kwa Arvayo okolire kende Arvayo chiro kese ni chinde njira kala de binto lakini ro kese ni koro kiange ni nyango no sabro kese ara
chagete kuruseti seja yo musongo aja igapake egasiokera ande gakora bwe school yebona boro tana gweti no eni gireda kurwe dosa ya etete amaja kumyo kurwara ase ko irumo kai bono no ina ba to gweta kwa bero gokon bono to kumanyana ndirengere kia bwat na inde ne chikura to tari ko mwakera aje tole ena ambenge takumanyana batonga na igo tari na ne chikura to tabwat asobo chori ubwo mwako 2022 mwabwato muntu kuri ase nyombe iyo oyo mwakirete chikura intu abwata muntu kuri nyango no kya kuru kikinyango no sabro kezen no anki angini ro kezen yebana intu abwata muntu na era tu abwata bono rende tu akumina inki ato chaire te goja bante ga igapaka kerumbe gendo ke ya to koire miake yonsi bia chira gama ngana yo amoikera ibuna gwakwanire igo biamano ensoko bwakire Ensoko TV bwakire karibu sana aiganga itore aiga tore Nairobi ogokona gakoro kwedu ini yebana ngwaneri Diana we studio nanchira maiga nanchire buya kabisa bono ngwanere constituency yane pamoja ne ward yane njenguru Kitutu Masaba Kajuba ward omo MP oitukuru kunere kidifumba negisaire ngoko ubaguzi nero roro when it comes ase kwirende okuishi uchi parcel my mother na bazungu gitaka genda okogenda kwena ni namba yake bande bagotaito mwakirete kura ariko kwa form aya tuira na somo ese moyo gukore kwirenda mangana bune stima mangana ya maji chipara kintungi yo kya koliru nonye omo mpio yore nkororo iri akore tasibia tigarite no bire mpaka wa leo yebana musiyo yo kana no ko imanyanto yo manyeti chipara buna amakori ali buna arenge kuri muno omo musiyo ore ko na batigalite buna arenge mpaka wale okirigendo nabokere bona toma kuburiga omuntu ekiongozi wake wacholiru abana inji bago choliru batage to bakorera amagenda wae moko genda mwakore kwirende mwacha to baguzi abane mwa kanyaro muri kororekana kabisa mwagenda ekero mogotema kuburia naki okwirane likore response tiyo nonye kwa sababu chiache ndichirio gukore kuri ndoko nyora bagutumika na chitunde kwa sababu bali na gutogoikera bali banene nduripo banyora omwachenti na bago batebina yaya ngoikinde report aso mukubwa then nkonyora muri feedback rwabo gwa kasimi muntu kali kubuli yeba bono ntuko tulege sunteimi okay ndorochi asitorochi gobone request yani yali ngena ki when it comes to issue nguna nechi paseri na magendero tikabakora amagendero ba balance mangana iyo ngo ikale naenda ikire ensoko bwakire Innocent na Diana bwakire bia Ishmael Mogere bwakire karibu sana naona kusikika ngaiga yebono tikalende nsemo ya Kiambu nkororana ayani gora bitoka rerekerekemo tokoreire bibere bitatu mubunge minyoke go jaso mwenye wodi yanegere moticho wodi ya kore ya gato kolega yeba como sabaga ndere la jama biamona asante sana chatire birichoka chiraga chinsa hisato chiabona mambia ensoko TV boroso bo mugusi kare keto endera to gusanga aya gwatikaine na magendero no bokorari kurwa sense merio kurwa wetera sabara iberi gwachorete ntubwate umukuru kuna nere mu MCA ase ward yago ntubwate mu jumbe asense mu yebunge yago ntubwate mu governor ntubwate mu wakilishi bwabangina mu wakilishi bwabangina maita sense mu yende na ntu asange wikeria abange babo kero kubabolina no maetemeremo yo murai bwabasubati ase county abange babo konyoranga mbaba itino ne miremeri yabo oyo maboli tiri boli lyalenge raisiga lakini nane liboli very serious na ine asubo tumekinkororo lenga kiende na ekero keria buno mujumbe
ateranĩtie maristiari koreng'ana na chibesi chabe chigotumika goche kereteranĩtie maju chi maristiaria kero asense go biseri omwando yo monitor general goche kwaranga kira gasokia list na abaye gwikira baniga mwaka gete nturarana ki chibesi chabo chiabe chigotumekwa goche asense mu county kware kyomekerekia EACC gekomenyakani n'abagabana gete asinge chubo tumekyo bobe bwechibesa serikali enene ngochwe kwa rana kigo chiki yakwarekana lakini ase umuwakilishi usasa umuraibwa basubati ase county gwekera rero iga aye onde nare kwa rero kubwati wana ubwatiranigwe na mangara bwatikene no bukurumi ase beseria etwe labda emilioni yemo neborete abange baguche banyorwa Ishmael abange baguche babwateranigwa no bukurumi wechibesa se kwa bako mukuru getamukirikeri chikole no korana EACC gubwatie kare mondo gete bono kero kwanyoringa ba bekiru tene ninga nyarebe Ishmael nabwate chibese chensoko TV atarakana omuchandu gochoba nga nachibwate after that turi gocha koigunga inchia kwaniro nande igo koigwa korugagu turi komanyanga kiabwate tu nga kichibese chikakoru bieragagu oboene no bogusirira gubutambe aina tugoja gusange mambia ya bono ase bono tukoragenda asumuti mukokorende tutaragenda asumuti mukodi aralia yara kurase university yatangaza Manjito murigeria abuna tutarenda sumutuko na butambe tokora kwinyuri kurase university yatangaza onye gutaitu kwenyorere kosi yago onyari ko gonchuri boguma bwawe kosi yari banjite gose kosi yuri tagete nyoranga nabo gusanga na barwase namba yabo ye studio 0722205204 204 manjito murigeria 0722204724 ne chinamba chine no chiregagu ase screen yago waigo onye gutaitu gusanga na barwase nsemu ya email no kubanyora inquiries@tangaza.co.ke ne website yabo nabokora rigelioren koskiba kwena na gusiba kubwatoka nigere www.tangaza.ac.ke enyorire kosuri taitina nyari go gonchuriria obuguma bwao Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Muligereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikense yemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andaji taseke orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Amorire ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare
nyora lichibu asomroberio bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberio bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV Uso Umogusi Mirna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliyagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kwabaga gotegereru asichinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mo buna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba buna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyare kwa bagako iwegwa asenjera enkeranu chinse mo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa bagako iwegwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no botuchi kwa batoko kora eke igekuru gyeito tunyare kwa batoko gekora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mu chando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyara kwa batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenjira ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megerio chisemi nobosemya egrio obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimbegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamaraba kunya kuyana nganya we kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway mache Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petuel machin asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi Jito muligeria bita seni Yensoko TV nigo tugendete gusanga naye mambia ya bono tugendete ukumanyega tiari agendete kwenda kiwana bego konyore birengero byage kyageregeta seni yeto to kwa libaga aibuno muligeria tunairiga kigerengero kyago kianyara kego tegererwa nabigerio giria go Mwanchu muligeria ria iwekana gasegeta seni yetu Yensoko TV ngana bogwa kesimi mambia bono tugendete gusanga igoro yabarai baito twarorire nga amatukari yo mwerio usekero chikura chisiro goika mutwe abange babona ryo kunyoranga bachiregali asemnyoro nari bakorosirie bara nari bagotema kubeka nawe na machigali gento tamaiti Mwanchu muligenga nekene gasete goteba gose namangana ito Mwanchu muligeria tokorusia somotwe korene ngotengane gazeti tebanga abaraya bange nigo bakwe baba 9 kera baba chorire kurendekero yekachinga kichirio bachori bisiro goikabo
na ria bagutararia sebinyoro bakuburia nganga yiwete bobe no ni chianga na bagusibiri mwanchi tomurigerio nyine birama igoro na bakolina banyale bagukubikira amabati gonga genda gusangana into mambia bona se namba itio studio ya 07886663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yomoiro sangana into tebinga nara ria rio chumwanchi tomurigeria na ndote busene kene onye omora yugo koine kiria magendo na naboko moko tebinge gasio kora ningia rende na next time nande ara chake oake hodi kwa iguno ne chibasari nchibwa to muchando kurwa se county county cheto machito murigeria engero ne raria ekora teruna bana togocha rinde bana togocha bana korana ba chakire bana tu achakire gocha rinde bana ba chakire kwirana engere yunka gerete bona vega ne rionchura nwe rinde swana ne nabaraina bono togocha bono togocha bono ninchira tole bas na mange aichire asegekabu na mainisha at the same time no kwebolina marakalenga babere bago visit marakalenga umurayuri gwachorete abere gakubatarira ase labda especially asomo chano karo monene na sense mu echiword aba MC yabange kero kiri bachorirwe aigabono no muchando karo monene ba MC mbakari gotara mbakari kwira na chiword ma agoche babunge ngocha bale bacha tali na nkende bangalende nchiko baegerera lakini nkotema bare kororokana enchira giteiga bara eta igalinde limo ege wiki eme wiki ya kora eta bale shimairi kwa nyure chai kale na ba MC ya buna twaga no mutimo koiga actually tindanyora kendo bangotere ka mbere nkeli gora ege chai aba MCA abange babo nigo bakamenyeta ase bakamenyete banganya banganya bai liribune bitoki byacha getoka soiga achieta akagora ekeginga asegete enyomba boni ga yaerire no akamenyete actually no maite no MCA na rororo ukukambira kurwase ward ende ngao MCA ni gachorire ward A lakini achiete agachikogora ekeginga ward X no agachite no abegete byasara byaye no kereke mono ako yani akobara kuri ward ende ere ngao ncheni manya to yomo na inde tinde tikote base nkorwa ndarakirira abo manjito mulire ntino ngorbu samarogaria ande aba basamaro mbara akasimyo ko rambiya bale mbeya bale igono ari kere anjete na teba Ishmairi dina teba keniyo sina teba kora mbara akasimi mbuya bale ibintu byabo mbuya bale batara complain ko igule bako gikire keniyo bakora ramika ai toko bayene kiria singenchire na no korwa ya bana inji no baga ne iribara kwana chisemo chiri chiage siaga gariga nyakyore korwa musobeti osego chiamega malibanya ntaro so nyagachi bonse na baga ne iriba totebinga gwikira boni ganga kipara yabere gusenga kino ne chisukuru chiri chiregario maite akonyora nonye tugukwanira aba MCA ntubwate aba women rep baita county tubwate aba senator baito abo baga ne irikurigeria nga gwikira boni gani kirikira ne irigwikira ni kwa ninki kikira niwe na inaba na inchimbarora bari chiwo chidogi tena bwate sime Ishmael Nsoko TV bwakire byango kwa nere mambia bona no turaiga na Ishmael Mogere Ishmael tole nere innocent eno mutumokora kini isire ko irana yara aragira jempita mutuko kurujuja lakini ondwete nyaisamanga tutu nje nale ukwana igoro ya seitobo ko ngororo yondo munyamira lakini bono manga gitire bune semo gete yokumia kifi yake epara yale etete mange koenda paka mutemo mwamu epara yabire miake menge kurwanyona arengo mubunga kuna watabange pare inko ya rosinde ta ya rosi abuya agatebango ya rosi ale ta ya rosia ukiuma agatebango ya rosi ale yani kurubuna miaka yonse pia babunge baroro epare ina betigire ndera mbigire kirpake gaikigwa asaba kuroke namba kurwe namba kuchimanga ne kilomita cha beibere
lakini pale hiyo ase sub county ya Manga asobisi moyo como commission ebekire pale ya nyakoroswe myaka emenge estima ya ito buna bono chisu street light ntu anakorora to kuna kubulinga ngiki abete nturi kubekera paka bono kurwese amo ya ito nyaise sindwete nyaise bwate chi amagendero ne bwate secondary oro ne bwate primary boarding ne bwate primary ne bwate chikanisa chiro range isato ono ntunga street light wajira kubulinga mota auto wekera street light yani ngaba mo mzio ito gara ile ntu anakorora estima yoga yato sumbuire tuko estima yani turoje mete estima bekire bagese yete sukuru bono gabwa mwara morigirie tu amorigire to chiko mobulingi ke enderete bawo tenga estima nechebe paka bono nechebe kuna be korte paka bono ya na tote to to kae wachi mita na Kenya Power na bekire mita nyumba emiaka bono ngane ono mwako okabere mbegete mita nyombero roira ile bosa yona Kenya Power bato ndero na kwana na my brother na mudi otakwana nyamiro ubulia banda ba Kenya Power goto abato mita nje okorangi to kolie mita osoto ja kubaira ne rende to tiga mala estima bono ntuno masabo to kona usaba tenya sa to konyo mo gaba no ituko semba to konyo usomo bunge na to konyo usomo MCA na buke egara bato korra magendero gaki Tata sabe ngamba chikoligeria ngani ibina kwa ikwanire. Asante sana. Ekara tokonya ukwanira yaiga engana netwara ukwanira na mara karenga labda umurayogo abereka go visitor ensemo yebunge yago. Asubwango mono ase sabari umurayibwense gwekera boniga data ya sokire kworokia na mara karenga abereka go tare county au ninchiko genda asubwango mono county tubwata M47 na na si county chigango chakane county number 1 county ya Kiambu no manye teno murayibwense otarire county ya Kiambu kurwa choretwe umwaka gwe chilifu ibere 22 kururitiko libuna so etobisi agatabana William Samuel Ruto kureri mbaka reriga ebukweri ngaitendoga nitugiro aba next year ndo murayura choro ndo chinga na Misiri abaraisana go kubate bukweri na kureri eira ekiapo tokoteba iye bono ndakaitenga na ra Misiri bono ase county ya Kiambu kurumura ibwensa so etobisi ukerererego utarire county eyo maremero 25 na 3 28 times Muranga uchire maremero 25 na rimo Nyeri uchire county maremero 25 Kirinyaga uchire maremero 24 Nyandarua mara 23 county ya Meru mara 22 county ya Embu 21 Tharaka-Nithi maremero 20 Laikipia mara 19 Nairobi county mara 15 county ya Kisumu mara 15 na ibere county ya Homa Bay mara 15 nemo tima idina gwekera huko amanyire etokogenda from etokare descending order lakini mbiyere bado mbiyere county ya Siaya mara 14 county ya Kisii Siaya mara 14 bono county ya Kisii niko tore number 15 kuno murayibwensa so etobisi wekera rero iga utarire county ya Kisii mara 13 county ya Nyamira mara 12 yango ndaraburi county ya Kisii na Nyamira ose ichigane iri korengana na Kisii yako ba 13 ichigane iri korengana Nyamira yaba 12 lakini nye kunyorite Ishmael ndiro murayibwensa chitegusi akaswa Kisii county mambia akaboka na ligiria chete Homa Bay yarengeri tukulie sukuku tanyo tuko centale mocha centale 25 lakini kai tentale mocha agu yarengega agachagusi na ndakagenda nali abanyamira bagetwe bagakusko konka getingarande bagatigara 12 county ya Mombasa mara 11 Kilifi 11 Kwale 10 Taita Taveta 10 9 yani Kakamega 9 Bungoma 8 Busia 8 Vihiga mara 7 county noma itene county nero mara ibwensa atarire mara limolioka Machakos mara 7 Kitui mara 6 Makueni mara 6 Garissa mara 5 Wajia mara 5 Mandera mara 4 Isiolo mara 4 Marsabit mara 4 Samburu mara 3 Turukana mara 3 West Pokot mara 3 Lamu mara 3 Tana River mara 2 Trans Nzoia mara 2 Trans Nzoia matabu ojoji na tembea mara 2 liyo kumura iwensa chiro I don't know tebanga aendelee kutembea
Naroka mara kabere, Kajiado mara kabere. Bono gochakire county yeiga county namba emerongo NNM wika county ile namba emerongo 85 mara limo Baringo limo Nakuru limo ninyarikana Nakuru ndimo lyoka chiro agekare kwora kina ndimo alafu Nandi ndimo lyoka Kericho 1 Elgeyo Marakwet 1 Uasin Gishu 1 Bomet 1 yani chi county chonsi pichigotoka ensemo ya Rift Valley mono ye Nakuru Nandi Kericho Elgeyo Marakwet Uasin Gishu na Bometa akoreka kwora kiana uchiroro mara limo ama atamalizia nyumbani atamalizia nyumbani atamalizia home iki kitokonya kubara nina umuraji ogo mara karenga agwekire ange osemara karenga achire ase ward yago gose asensemo ye bunge yago alia aso korwa emambia ejeiga ayunkorengana nabo korende mambia bono asubwango mano nyore na umurayi bwense niga chakire sabari yae asenseria ya Belgium of course Belgium agende Finland alafu ande na chikwende seria ya Norway no na nora eurochi no abo ngwaro leke mambia nago tebina ki ni sabalinde guchia sense ya Norway Finland na Belgium no ganyo mukonyi okubwatire bag tu na kokora Already mbaro ekero kuligeria sabali elie ge ense na boko plani gento kumbo watire sko already abantu mbaro naro kulika mbake speech kereke mbaro pakaba waziri Ishmael amate nambe yo moerio kiaronyo kwa ndutresko na bomuligeria rankonyi era Soka TV wakire uyango to kwa ni mambia bono yo mo kwa na dismas buru mo gonjoro ka ke rikambo ya tisi mazingi jawa ndiko barra kuga screen ndoro chindo ntoma dinga ningi gote pole sana tigatura boria technician yiterigereri ga kitokonya ga kindoro chikenda no mo jata na gana cha diria ona kwa kwa kiamba kire simi ndoro chikenda asante sana asante kwa iguru muchando noro ekinde technician yitongorigeria lyo mwanchito murigeria iri nayo nyari ko gutoikero nyari ko gusangana into korento gendete usange mambi abono ndocho yo mito Ishmael kerabagote banga okonyoranga obogimobo naboka gitenga nyarebe nako inyorete kwa nyoranga ebinte bya bangi tukale no ga kusiko ubugimo boiga ngoche bari bwabangwa neriyo konyorana ebinte bingoma yate bigoche byabangwa chinsa chiria chibise kaino se chinsa chiri chomo suntara bigoche byabangwa ngakie kara tugoche kurokase ubura bubole okonyorana ebintu ngale byabangetwe bas gotu akoranire kurase enseme iyo mwanchu muligere chireke chitondo chabuna nkomanyi basensemo yenda chatigiranye ibere choka ekerekere tokorera emambia yabono labda shout out yage mambia yabona sokosoma chujumbe ibere isato chiria weika gotika magega ngakere toro chiko chokorera emambia yabono ningona ngogose ogwetera wase obwana raitira sina baitio studio Michael Yelio mtandao YouTube Facebook aigando che ensoko bwakire kurweto nobo mwagamo Peterson Kibogo togendete kongolia aiga na kurigeria morobiri bwensoko bwakire asante sana nabego Naftali Kibagendi korwarioma Diana na Ishmael bwakire bya nilibolia begete Omogaka Jackson Atuya korwario Rio Moria my wife Irene Atuya William Oeba Makrino Omoti nabego Robert Oeba Kibati Oeba ujumbe pore asogo sirio Mogaka Oeba osiemo alia yekendo sere pole sana soko musiri amatino chinga kibini chiga nabigo ginko era sese media WhatsApp aigando che good morning kirandin sike musulbe subana basboigo nabigo boss combo no walime yomorobiro maybe nayora rweshata ude kurwa sese media Facebook egatia bari batwati mambia yabona Ndraga nda sensemo yishata otimambia bano mwanchumo ligereria aso kumanya aso bwango mono kerina ekina kyoyo kabira mokonye bwomurayi bwenserigade gashagwa enachi yonda rekurwe mambia bano nyorerigade gashagwa nigegetigwe gose esabali ayengima yo kumurusia bisie eyachaga tumutienyi orenge oikomi omwaka gwechire fuibere 2024 wetera ase bunge area enene abwo
ase badaye ebungeria ya Senate nero yachite korigereria eng'ana heyo enachi ya enigera chikuri kwa seri tukirigaria lero tariki 5 tumutinyo gatano na rimo mwaka uyo iga wechili pere 2025 yani asogwinga kina kia yani okereri tukuria lero ntuchikubwati ya yonsi na boigo ntuchikubekeraga weli chikubwati na narariaya arachie kogendera kurwase ensemo area yekigambiro kia milimani abwase abanachi ebi na batatu barachikurwa enachi yo seri tukuria lero inyoreri gade gashagwase ensemo yae nigo aberega kurwa kuborwe trase kigambiro wetrase abagereri baye asogotebana tagane chikwira no bisi korende nigaganeti anyarega ko ba compensated enibo gose chibese chiri chonsi ipi chiria aganirwo chikonyora onye ndiri ari goche gutigara kobera ase oborai bas igo compensation e Jones PM yake 5 enyare kego korekana lakini asuko gani kurinera no bisi asensemo yaye tagane chikoira na abisi na yonsi tuchuko ya retara subu garase tukoligi mabunagere korekana na boigo no chikonyora libaga lyo kubwatia ayonsi na naki enachiyo chikurwego na bwege kine kego chikwendererwa kurwase ekigambiro ekio kya milimani ase umuchoyo oyiga o Nairobi ekerekeni ndo chena bono na bonkolinga gasero Ensera bonkolinga gasero kurindege ntonda teyo muibiri mambi ya bono ando sia soro manchito murigeria abana kabagende tukoira nasi skuru eneki abana ngutwaro ren koro yoko bakwanira nabiga bali mu kinga kiraro che Julius Bitoki muri kiwe Wizara y'Isemi kagotebanga abayiboli nabiga bali mu mpanyale bakwana na banafunzi chinga kichiria konyoranga amatemo nyembatagitiera tebetonye mbatagitia amatemo banyare bakuigwana manjito murigeria seminenge tukinge chasa magimaito nabigonye koro mwanafunzi gotorigetie mambi abone nto kunyolinga bwate gitabu nonye nali agende tene kinga tuligatia balia bakolento muchando aseskuru chinga kya bayibuli bagende tekwene kyabnango somi bale naibwate gitabu boigo tukubasera abanafunzi bonsi aboroki wabonsi baraseskuru na aborokia chinga kibune chiganya sagendete kuba agendete kubara nabego tutayitwarame basukane ndiyonsi gonga mutware litukoligia nali mogende kwendo mwachito moligiria tumerere anke sumorubire nsoko bwakire burabutambe ngoro kwa dana ndemo uchakere 12 gwika isato nenusu ankio na inde litukoria Jumaine Super Tuesday Eliane Ishmael Mogere litukoria Eye Nensoko TV, Oboroso, Bumugusi.